Aye makweri, aye makweri, aye makweri, aye makweri, makweri naki watonyara, makweri naki watochanda, kera rituko nebikuro, makweri ng'a yayo kamenyete, aye makweri, aye makweri, aye makweri, aye makweri, makweri naki watonyara, makweri naki watochanda, kera rituko nebikuro, makweri ng'a yayo kamenyete. Pore tata, pore baba, tiga korera, remerera, wangoiga, esongo chare, ebitureri, nabibuge, baria bakwete, barabegenwa, nababoke, komorotota. Pore tata, pore baba, tiga korera, remerera, wangoiga, esongo chare, ebitureri, nabibuge, baria bakwete, barabegenwa, nababoke, komorotota. Aye makweri, aye makweri, aye makweri, aye makweri. Rora buna banto bagokwa, emete yatigaire bosa, ababoraka batakanwa, tintakana tyatigara. Aye makweri, aye makweri, aye makweri, aye makweri. Rora buna banto bagokwa, emete yatigaire bosa, ababoraka batakanwa, tintakana tyatigara. Pore tata, pore baba, tiga korera, remerera, wangoiga, esongo chare, ebitureri, nabibuge, baria bakwete, barabegenwa, nababoke, komorotota. Pore tata, pore baba, tiga korera, remerera, wangoiga, esongo chare, ebitureri, nabibuge, baria bakwete, barabegenwa, nababoke, komorotota. Aye makweri, aye makweri, aye makweri, aye makweri. Rora buna banto bakorera, basiriria abantu babo, bakweumyana mbagombo. Aye makweri. Upendo wake, upendo mzuri kwetu. Lakini kifo kimetutenga kwetu ni huzuni. Katika safari ya maisha tulikuwa na yeye, na yeye. Hatutasahau upendo wake, upendo mzuri. Kifo kimetutenga kwetu ni huzuni. Kifo, kifo Chatutesa, kifo ni maumivu. Uko kaburini kwenye nyumba ya giza, sasa inatosha, waache ndugu zetu, Tuonane. tena, tuonane tena. Yesu, Yesu anaporudi. kifo, kifo Chatutesa, kifo ni maumivu. Uko kaburini kwenye nyumba ya giza, sasa inatosha, waache ndugu zetu, Tuonane. tena, tuonane tena. Yesu, Yesu anaporudi. Sio jambo rahisi kuagana, kuagana kama hivi leo. Mungu wetu twakuomba uyafute machozi yetu. Japo tunajua ipo siku moja hatutaagana tena. Sio jambo rahisi kuagana, kuagana kama hivi leo. Mungu wetu twakuomba uyafute machozi yetu. Japo tuna Kifo. Kristo, naende otoinyori ng'a naki obwate emeroberio emiya yaito ase enchera ya beene, aya togochi koba togosanga ase rituko ria rero anyare gotwagacha ase obwegenwa, anyare gotwagacha ase oboremu, na tomanye ng'a tore ase ense ya ase amatuko ameng'e, eri kera oyomo oito atware hekima ya ogotama gocha asore, buna ogotera gwatoinyoiri ng'a twensi tobe ang'e, torwe ase ense eye ya obosiru. Tokonye kera oyomo oito, na oyominto ekero agochi koreta ring'ana riao, rinyare gotwagacha asore ekero twasabire ase erieta ria Kristo ore omobori oito. Amen. Polisi ouko nere oratoretere sermoneti ya bono mambia. Kebanda keria na efamiri ero, igo efamiri omochie na omogare ore, mochi koyemigereria iga abwo naende. Kebanda kende nkere bosa iga aria ase abageni bande, bagoikaransa, na abande iga iga, na abarisia bonsi na abapastor, nabo bagocha gocha ase ekebanda eke. Polisi karibu. Mbuya mono abanyakerogo b'omoyega bw'omakomoke Asenati ase chingaki echi iga, ase eng'encho chinsa chikominyoka, nintagete ndete mang'ana make ase chingaki echi iga. Bono buna toratwe ensi, egiatoretire aa, nogokwa kwa makomoka Asenati, nere oraire aria chingaki echi. Kera oyomo ore aa, kera oyomo ochire aa, nabare chinchera gocha, buna bagoika ase ase Asenati abekire aria, Asenati mwakwana nere, oteba iga, abaminto, obakwani ng'a mbuya more, moitaba ime yaino, gose kera omo kera oyomo buna arengereria, oiraneria iga, totebi iga twensi, moche buna more iga, na inche nabo narenge buna more. Naende buna mwandorire inde iga, na mwensi nkoba more buna nde iga. Igo bono twebeke ang'e, kera oyomo nkogenda tore Yeso ataracha. Ekero Nyasae akobeka ense oboroso, ekero Nyasae akobeka ense oboroso, nigo akobeka ense ere eng'ikeranu, akabeka mwanyabanto. Ekero abeka ense eng'ikeranu agatonga mwanyabanto, naende Nyasae tabwate moroberi ng'a ng'a naende mwanyabanto oyo atonge ase omobwekano oye, ng'a naende ache naende asire korwa ase ense. Ase eng'encho ya ogotaigwera, aria ase omogondo o Edeni, tokaigwera eng'iti ekorokwa nyachieni, saitani, ekagera Nyasaye agatorogeria ng'a ng'a mokwe ase eng'encho moigwera enchoka. Iga amakweri agatangaswa aria ase omogondo o Edeni. Amakweri agachaka iga, Adamu, abana baye babere, momura omonene akorokwa Kaini, na omoke akorokwa Abeli. Ekero yaika engaki bakorete ebigwanso ase obosio bwa Nyasae, Kaini akareta okwama kw'omogondo yaye ase obosio bwa Nyasae, tancherwa keng'wanso ekio. Abeli akareta ebing'wanso ebing'wanso biaye bie chimanu chintangi ase obosio bwa Nyasae. Nyasae aganchera ekeng'wanso kia Abeli. Bono omomura oyo omonene okorokwa Kaini tarora buya, akarora akabwatwa nendamwamu, Ninki gekogera inche n'Omonene, ninki ekeng'wanso kiane getancherwa? Akarosia omoroberio, ekero arosia omoroberio, agatebia oyomwabo Abeli. Goika aria akaimokia obororo boria, agaita oyomwabo Abeli. Amang'ana ayio nkonyakwana korwa ase egetabu kio omochakano isano, gochaka ekebugu kia gatano na kabere goturumboka, na amang'ana ayio agokwanwa korwa. Ekero aimokia endamwamu eria agaita momura omwabo Abeli, ase eng'encho y'ekeng'wanso keria keigwekanete, giancheretwe ase obosio bwa Nyasaye. Bono, ekero amoita, aria Nyasaye akoboria Kaini ngai momura omino are, akomotebia inche tindi morendi momura ominto. Igo inki natera amang'ana aya? Morore buna amakori agochaka, buna twasaria korwa ase omogondo o Edeni, buna amakori achaka abana ba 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 Adamu babere, oyomo tancherwe ekeng'wanso, oyomo bwancheirwe. Oyo omonene akabwatwa na endamwamu, akaira oyomwabo ase egetii, akamoitera ororo. Amakori aga agachakera abwo goika rero iga, goika buna tore aa, chingaki echi iga chiamaka moga Asenath, ng'a naende amakweri nagendererete. Lakini ase eng'encho ya obuya bwa Nyasaye, akarua omwana oye omomaima okorokwa Yeso Kristo ase omosaraba, naende tatagete egesaku kia mwanyabanto keria gosira. Akamorua akamorua omwana oye omomaima ase omosaraba, agatokwera, ekero akwa, kera oyomo agatebigwa, gose togatebigwa, torigereria ase omosaraba, ekero toregene Yeso Kristo, ng'a ntonyore obogima bwa kare na kare. Ekero toregene to ekero toraegene ng'a nakwete naende akaboka, tomanye ng'a naintwe boigo, ekero torakwe tore aba abanyaboronge, emambia Kristo agocha, natobokigwe. Naki bono torakore orogendo rwaito, inche amo naye, bwebori tobaisa komboria, bwebori. Ase omochie okorokwa ng'a Bethania, narenge omonto oyomo okorokwa Lazaro. Lazaro oyo iga nigo arenge omosani o Yeso chingaki chinyinge, na Lazaro nabwate basubati bamwabo babere. Na bono omochie omonandi, ori chinyang'echi na abamwabo more abamwabo, abasubati bamwabo. Ekero Lazaro narwarete, ekero Lazaro arwara, Yeso namaete ng'a Lazaro narwarete, Lazaro agaika agakwa. Bethania torenge are mono korwa ase omochie o Yerusalemu. Ekero Lazaro akwa, ekero Lazaro akwa, Yeso namanyete ng'a Lazaro okure, obeire ime ase embera amatuko ane, bono ngocha kare. Ngocha are ase basubati bamwabo Lazaro. Egetabu kia Yohana ikomi na emo, gochakera ekefungo gia kumi na saba, turumboke mpaka emerongo ebere. Nonye togokora esamoni yane korwa, erinde nkore toende emeroberi ende. Somere. Amariko agoteba iga. Aroro. Akanyora Lazaro ng'a oikire koba ase embeera. Akanyora Lazaro. Amatuko ane. Amatuko ane. Bethania nigo orenge ang'e na Yerusalemu. Bethania ase obo Lazaro nigo orenge ang'e na Yerusalemu. Koreng'ana ne chimaeli ibere. Koreng'ana ne chimaeli ibere. Na abanto abange ase Abayahudi Bono. bagacha ase Martha na Mariamu. Bono koratiga okogenda ng'ora ng'ora. Igo ng'a Yeso tarenge are mono korwa korwa sobo Lazaro, nigo ategete komanya inki ebirengererio bia abasubati bamwabo inki ba inki barengerereti ime. Agatiga akaba amatuko ane. Ekero omonto aberire amatuko ane ase oboina, bono nabo togoteba ng'a okorire ki? Ogundire. Bono Yeso ngocha Yeso ekero acha, ehe, genda ekebungo eki kende. Bagacha ase Martha na Mariamu, erinde babaremie ase engencho y'ogokwa kwa Laza- Mbuya kwa mono. kw'oyomwabo. Mbuya mono. Abanto abange bagacha ase Martha na Mariamu ase eng'encho y'ogokwa kw'oyomwabo. Buna twachire iga rero iga, twachire ase enka ya ya monandi kobaa oboremu buna boria ra buna boria Yeso achete sobo Martha na Mariamu komoa kobaa oboremu ng'a ase eng'encho y'ogokwa kw'omwana omwabo. Naintwe naki gekogera twachire aa rero iga. Twachire koba kirori, buna Asenati rero iga, obeire ase nkobekwa are ase oboina, atomoke ororo. Ng'a nokwaeri twachire gogo koaka makomoke Asenati, ng'a bono kera oyomo ochire aa, iga ng'a twachire koba kirori mwa bono Asenati orure ase egatigati yaito, ochire. Genderera. Ekebugu gia ishirini egoteba ng'a Ehe. nabo Martha agachia koigwa ng'a Yeso ngocha are, Yes, Martha agachia koigwa ng'a Yeso oywo gocha, akagenda komoro komorotota. Akaminyoka mono, akagenda komorotota. Korende Mariamu nigo aikaransete nyomba ime. Mariamu nigo aikaranse nyomba ime. Bono efamiri ya Monandi, bwango mono, Yeso ngocha are. Yeso ngocha are bwango. Komwari erinde tomwarigani, tomwarigani gocha ase chinkoro chiaito ime, erinde ntomaete ng'a ekero akoirana, nache kobokia abanyaboronge, buna abogeti Lazaro. Ekero abasubati bamwabo mbegenete ng'a gwaikire gocha, ntomaete ng'a ng'ana ende yonsi oratebe, orakwane ase Nyasaye, nekoreke. Naende Yeso nanyekorete, Yeso akara ekero Yeso achia korigereria, akanyora buna bairianyegete, buna bono efamiri ya Monandi, irianyegete ase eng'encho ya omwabo. Yeso akaiyeria amariga aye akarera, okoboria ngai mwamobegete. Bakamoira ase obwango bakamoikia ase oboina. Yeso, Yeso akarera, nki akorera? Nase eng'encho obosani boria bwa ime, babwate amo na Lazaro. Yeso agatugama inse, agasaba, ekero asaba, ekeene ekeri kia Nyasaye ng'a Lazaro akabokigwa. Na intwe nigo tomaete ng'a emambia eria, etarumbete eraakwe, Asenati nabo oyomo ase okoboka gwa kare na kare, toche nka amo nere gochia Yerusalemu omochie omoyia, ase torabe oo goika na kare emechando etaiyo, togotera amatera ya obobui aria ase omochie o Yerusalemu. Nyasae abaseseni, abaseseni ekero tokogenderera gochia ase ensemo ende, ase erieta ria Yeso Kristo omobori oito. Nkosaba tore, mbuya mono Nyasae, chingaki echi Omonene ring'ana riao riachire ase enchera ya bene, ase eng'encho y'okoremia ase ekoremia enka ya Monandi, ase eng'encho y'ogosira kwa Asenati. Bono Nyasae ekero omoroberi oyo ogenderete Nyasae oito, togosaba ng'a oike na omoganda bwa abamalaika. Tata Nyasae, toko tokore amo naye omo omoroberi oyo bwa Asenati ekero ekero araenigwe ase riroba, Nyasae atomoke goika rituko riokoirania oboroti ase obosio bwa ense, oche komobokia buna kwabogeti Lazaro, goetera ase erieta Yeso Kristo omobori oito. Amen. Mbuya mono. Mbuya mono Morisia, totorabeka ensemo eyio ntagete kobatebia ng'a mwensi mwariganigwe. Bono, omogaka Nyang'echi inchuo bwariganie abageni bachire. Omogaka Justus ariganie abageni obwati buna Reuben, tomanye kogenda ebipindi binde. All you can talk with your brother there, orore oyogocha kwarigania. Igo nabaire ribaga, mbuya mono. Reuben naye obere ang'e. Aba abaminto mwensi mbuya more? Tiga ng'ire ribaga eri, ritang'ani kobaakera mwensi mbuya mono ase ogoika. bakomoroka ng'a aunt sister, ase eng'encho abange bamoroche for over 20 years. Bono oroche abande babwate chinderu, abande babwate abana, igo baenge ebing'werere, bono bamoroche gocha gocha aunt sister. And it's so painful and I know my brother Nyang'echi has really felt with the wife Benes, it is a sister, lakini ande kwamboria omwana. And this Asinato omogaka gakineti buya, tobwate discipline kera omwana and Asinato demonstrate that discipline emiaka yonsi 65 years. Batseba, Batseba oyio ore nere nkorwa magega, na Batseba nere okorwa Asinato magega. Florence, nere noare abwo, nere iga akunire namang'ana aya, oyo noyominto nere. Na onde nere nebire ase baria barwete enda eyemo, twakorire ayio, igo rende aya amake, eigwe nka iga iga omonandi otokineti buya na Milka, tokagenda isiko mpaka abande twakorire chigasi naende twakorire, and we thank God that in life rituko ndiri rigoika kera omonto akogenda. Ekero kwamenyire emiaka emeenge, igo okonyora ng'a oh you see more people going as you wait for your day. But I thank our elder here, buna tokwanera ring'ana rigiya, there is hope, there is hope. So with those few words, Please feel very welcome igaa nka, abanto b'ekenyoro gia nka, ebinyoro bionsi bia nka, abageni barure are, abageni barabe barure are, abange, abange, maybe at some opportune time we'll be able to introduce those ones. Thank you ase ogontegerera, tiga ng'enye ng'echo minto ri ring'ana rikondo nere akwanie abanto. Nyang'echi, with Nyang'echi, Nyang'echi, igo bono this is the big one, the biggest family, thank you. Abanchwa ba Nyasaye na Asinate ere okorire esabari yaye, na intwe toganye eyeito. Inche buna ngokwana mbwamwabo, mbwamwabo gocha oyo oyo omonandi ne eanko yane, oyo omwabo maranga, buna toteneine igaa, ore momoroche bore moino aa, nobwo bwa maranga, na moino ngoria akaba oo. Bono nabo togo tobwate omoichano Asinati oyo buna asirire, na omwana ndatebe orenge momura ominto, otabwati mang'ana atari makong'u. Buna arure ense eye, esabari yaye yarire, Asinati ogakororia korwa aria, buna momura ominto akwana, igo okonyora agoseka, naende tari kweba monto, buna inche nabo aye kondangeria Reuben oyio, tari kweba monto, nonya obwate oboremeru boke igo lakini nabo ainyorete oyo noyo ominto. Igo, igo ngoteba cousin, abana ba my uncle, igo ngoteba pole, na inche neyakera pole rende ne omochie noyomo. Bono mbare twacha na abaminto, basubati mbare baminto abanene, baria bakombwatia. Margaret, nabo oraimoke, oche naye onye okobwate ribaga okwane ase nini rende. Igo, omochie oyo tori moke na omonene, naende na abange tore. Igo abana baminto abande mbaro, chieniba naro, chieniba ng'ai araimoke? Torika, imoka igoro, aba nabo bachana cliff, cliff ng'ai are? Anyway, na abande mbare batacha, Baria batache abande basoiretwe emeremo, abwo bare abana baito abande bare abachokoro. Ase igo, igo ngotebia efa efamiri ya mwamonandi oyo ore uncle yane, Justus, Ogega na Elisha na Simon, baria mwatigaire, omanyete ogokwa oko na ekobwata obobisi, omonto omanyete nkogorwa ore ense ya Nyasaye, tari intwe. Igo Asinata ere okorire esabari yaye korwa ense eye, naende rende gako karure ense eye, ase akogenda agende buya Nyasaye amorende mpaka rituko katokwomerana. Timbwati amange, ayio nao nabwate. Abaminto bachire ase eng'encho ya omwana ominto Asinati, nabakwanire bwakire buya ase Omonene, naende bwakire buya. Tiga toiranerie Nyasaye mbuya mono, egekogera orendire omwana ominto Asinati, inche abana abaminto inche tingoteba they are my cousins no, they are my brothers and my sisters. Egekogera abaibori baito, Enchera batokineti intwe nabai na ebanchete twabwate obwanchani bwarenge ime mono, totare komanya ng'a igaa narari, na iga ekogera inche tindi goteba ng'a ne chicousin chiane bare, aba na abana baminto naende my sisters. Igo naki ekogera bono iga, nkorora ng'a mbuya Nyasaye arendete omwana oyo ominto Asinati, omwana oyo orenge omuya, ekare ngocha iga iga agontebia Margaret. Ondangerie. Igo toiranerie Nyasae mbuya mono ase eng'encho amorendire aikire emiaka eye iga, tiga tobe tokoiraneria Nyasae mbuya mono agekogera amorendire, na abana abaminto babeire bakomorenda, tiga tobairanerie ng'a mbuya mono, ase eng'encho barendire omwana omwabo. Abanto abange ekero omoibori agokwa otiga omwana buna oria, omwana oria agochandeka. Lakini abana abaminto babwatete omwana okoboko, bakaba bakomorenda. Igo tiga togenderere kobosabera, naende erinde bagenderere gotwara oboremu ime yabo, gekogera chinsa echi iga noroche nyang'echi ominto oyo bamenyete komo, iga akonya korera. Igo chinsa echi iga tiga ngonsabe. Omochenu Tata Nyasae, aye ore omuya Tata Nyasae gwatongete igoro na ense, Tata Nyasae ogatoma Omwana omoima agacha gokwa ase eng'encho y'ebibe biaito, nomuya ore, naende notwanchete. Omwana rora engaki omwana oyo ominto ase natasirete, kwabeire gokorenda enka eye iga, kwabeire gogotara namaraika ao, ogaturuba namanyinga ao Tata Nyasae, kwaraire mpaka twaikire chinsa echi iga, naende Omonene rora buna twarwane chigari chirosirie namaboko a mwanyabanto, kwaraire baikire buya, naende bairanire buya, toiraneirie mbuya mono. Chinsa echi iga omosangererekano bw'ase natwe bwe rituko ri'omoerio, ogendererete Tata Nyasae, twatigire ogendie aye buna omanyete, goetera obwanchani bwa Kristo Omotoori oito. Mbuya mono, igo ntagete mbasorore egento ekemo. Tindochi ng'a chinkwana ngochi gochi koba chiroo, ekero ngokorangeria okorenta roria rikondo ase ore gwasaba, nario torakore bwango. Gilbert, irera Robert Chaba rikondo asabe esare, ogokorora otenenire mo- moasabe eh. We shall weep no more, since we shall meet where weary footsteps, where we'll never roam, our trails past, our joys complete, oh, safe in our Father's home. Hello. Anyona. Inche okagete ng'a igo ndare na Asinato bori gose ninche namokini ninche manyete ndatebe ehistory ya Asinato. Onye kobwate ring'ana ogokwana kwana nagwancheire. Mbuya mono. Ritang'ani nabo ntagete korwa pole yane eya ime mono egekogera omogaka Monandi aa iga noo twakabeire mono. Naende to speak the truth omogaka orenge korokwa Monandi nere ogorete ewires. Omwana oyo osirire, mwana oyo orarire, na omwana obw'eng'encho mono, eng'encho mono. Nyora emama omwabo, ekero twakabeire aa, nobamwanchete mono zaidi. Lakini rende eng'encho yaye yokoba iga tari gwancha kwaye, naende igo ndoche ng'a obonyasae bore, abande buna gotema tore, obonyasae bore ase nato nabwate obonyasae. I want to say omwana oyo arenge very faithful egento okomotebia iga agokora. Is only today nasomire history yaye, nakumire ng'a emiaka nabo ekare kogenda iga. Nakumire ng'a naroche ng'a ndero iga lakini ndoche ng'a emiaka yabeire emenge, but that is how rende akorire emiaka yaye. Ngaki ende yonsi, abaminto nabo tokonya koinyora, Twarora abaminto abande mbachandegete, but the bible is very clear ng'a nabo toroche abande bachandegete lakini ntwanya kobakonya. Oyomo obo tari goteba ng'a ni ng'a ng'a mbanto ki, na inche na oyomo obo ntari gokonya. I am able gokonya lakini tindi gokonya. Narenge gosaba twensi onye Nyasaye ndiri ancha atoe a new beginning Tochake buya, nyora enkeri keria tobwate toshare nabanto baminto. Egekogera nocha bwegeomererie na kende nkeiyo oragende nakerokio. Nabo ere egento kiogokumia onye ndiri naye ngoteba history ya omwana oyo, nabo yankong'ire engaki entambe because inche mwabo iga iga noo twamenya, twagasomire na Nyang'echi, Nyang'echi moko mokogori one are, na omogaka okorokwa Matson Ombogo, igo twakabeire aa ogokaga na abanto abamo. Lakini rende, bono rende engaki yaikire buna yabeire, narenge gosaba enka eye Nyasae anyiagate, anyerende, erinde nyore namagombo nimanyete naro amanene, eng'encho abana bamwabo bamwanchete. Nyasae abatenenere, egere amang'ana aya aere buya. Mbuya mono. Obosia wanda koranche tosabere. Bono mware gwancha bono mware koratiga ching'u mware rikondo obosia namorora eh, aya tagocha nimbwate aa tenena abwo aye. Mbuya mono omorisia ase ribaga. Kongosaba nabo nare nainche korenta eng'ora yane ase chisokoro chiane, ase abamagokoro, ase abaminto ase enka, na omochie omonandi omogima, ng'a tiga Omonene arente oboremu bwaye bwa bene. Eria kabere, totagete kogenda amang'ana amange omorisia, ne ring'ana riria ogega akwana ng'a Ase amang'ana y'obokristo omwana oyominto roria akwana, magokoro nigo arenge omokristo bw'eng'encho. Amang'ana aye namake omogokwanania oseka, ochiire ebinto biaye. Naende ase are kogenda oka buna ogega akwana nekanisa. Lakini amatuko amange noyore nka. Oyominto sokoro yane Nyang'echi na madam Nabo banchete ng'a baisanegete ng'a omosigari obo iga arue oo. Na bagenda, ere nonye nkorunka tana gosuka, asuke nonye ngochia paara abe epaara ng'ang'e ere. Omonene omotimokirie, na ogwancherana amang'ana aria akwanire ase egetabu kia Ayibu, ng'a mwanyabanto okoiborwa nomokungu, amatuko aye namake, na amatuko aye nay'emechando. Igo tokororekana buna egesicha twaeta. Isano yateba ng'a amatuko atoire nemetienyi, naende otobekeire chimbebe totanyare goetania. Tiga tosabe ase obomo. Omuya Nyasae, twakobakire na kogotogia na gokoiraneria ng'a mbuya mono. Aye otoete amatuko, obarete emetienyi yaito, na otobekerete chimbebe totari goetania, aa noo ribebe ri'amagokoro riarenge. Ekero kwamorangeria, nkwamanya ase kwabeka omoyo oye. Bono reta oboremu bwao bwa bene ase enka ase abamwabo, tatiga emeganda, Nenka engima kwauchumura, okoboko kwao kw'obuya tiga konyare koba gokobaagata, egere ase kera ring'ana onyare koba gokobaakwa na gotogigwa. Omonene tobe nogosemeria ng'a enka nero etabe namakweri. Ogwancha kwao tiga gokoreke nomoyega oye ase rituko ria rero, rorekana ase kera ring'ana goika twakorire, ebako nesike ekoiraneria ase onsi na ase bionsi, kiagera twasabire goetera ase erieta ria Yeso Kristo oyore omosabari oito. Amen. Eh, nyang'echi korwa kiamukama inche osabe, kimoranche ekero nkobatebia igo mwaitaba, nyang'echi korwa kiamukama, gose taiyo, saba. Mbuya mono ase ribaga, inche nyang'echi na omonyabando korwa kiamukama, Aba nabaminto, tiga tosabe, Omonene Nyasae Tata, noroche eyio yatoretire aa, sinati anti yaito orarire, nare gokoboria orete oboremu na omorembe ase enka eye, gekoera natorera boire, Omonene aye bweka nomanyete. Abarandi ekianda isano gegoteba iga, abatore moyo ntomanyete ntoku. Inche okwo nakwo ogosaba kwane naye gosaba, Tata Nyasaye, mbuya mono, otorende goika engaki yogocha kwao, mbuya mono, asante sana. So okogwancha kwao, otorae omosangererekano oyo oere buya, ase eng'encho erieta riao rigiya, neria Yeso Kristo omotoria, amina. Yeromani ng'ai ore? Yeromani ase oteneine, ororekanire. Aye bono tosaliuti ng'are ore, igo nakoire ribaga mbuya mono. Tocha ominyoki babo nyang'echi ng'a toi ribaga. Gose mbobe nateba, eh, bonuke, ng'a narora bonuke nsa. Aye bono ogwo ogotenena ensemo ya Catholic osabe korwa oo. Inchwa, moe. Rusia bono ekobi omogaka Gideon. Bonuke ng'a agokora gosaba, oyo oyo Church of God ache binyoro mbiyo ngoteba ng'a kenyoro gete. Rero tokogenda eng'encho eng'ao, momura one ninkoroche, mbuya mono, eh. Basi buna mwaigwa Yona ateba, na inche nairaneirie mbuya mono, abageni bachire gotobwatisia enyangi eye y'amakomoke. Mbuya mono ase ogocha. Bono ntarachia abwo, sokoro yane Munandi, buna mwana Robi akwana, korwa moino bw'ontomwa mpaka iga igo nyang'e bw'oyonde moino aa, okerongo, abanto etwarenge iga, twarenge goikana ang'e, eh, abang'ina barenge amo na abagaka barenge koaga chinchagwa. Munandi nachiete army, ekero arwa army, agacha igaa riria kare, nere orenge gotobeta chisindani, nere orenge gotorwaria. Tata moke. Naende iga arenge omonto omuya sana, naende nere orentete SDA igaa, riria tore abana. Twagenda riondong'a nere, twarenge abake, omomanyi, na omogusu, abanto barenge abake barenge korwania ekanisa eye. Mbuya mono anyona, mwatorwanereire chikanisa chiaito chia SDA chiaikire igaa. Igo omogaka orenge omuya sana, twagenda riondong'a, twagenda ebigutu, nyaguta, twachia komenya oo, mpaka twakora esinoti twamanya gocha. Igo naakire mbuya mono, abanto mwacha omochie oito iga iga, nairaneirie mbuya mono sana. Makomoke tabwate mang'ana, iga arenge onya goseka sike, orenge omwororo. Basi mbuya mono. Tiga nsabe. Ase erieta ria Tata, eri'Omwana, eri'Omoyo Omotakatifu. Obonene bobe ase Tata, na ase Omwana, ase Omoyo Omotakatifu, na bwarenge kare, bore bono, borabe emiaka yonsi. Masogima aria gwaichoire eneema, Omonguru mno, naye kwanyorire egesio kobua abakungu ba Yeso, Omwana bw'enda yao nane egesio. Maria Omotakatifu, ng'ina Nyasae, otosabere intwe nabasaria, bono ase ekero ki'ogokwa gwaito. Amina. Tata Omochenu, nachire bono emambia asore, rora enyangi eye tobwate y'amakomoke, onyerende buya, naende ere buya, naintwe tokoiraneria mbuya mono. Aya amake nagosabire, abwenere ase erieta riao, eri'Omwana Yesu Kristo, Omotooria oito. Amina. Daktari gagosaba, ng'ina moke omwana oyo nara omong'ina bwongori moina nere morore mo daktari ere neri riana agotumia, omong'ina oria esare, moirere rikondo otakonyara gocha gocha. Gaki ekero nabasoroire mosabe, mwasaba. Teri buya ngotebi ng'a ikaransa yaya. Mbuya mono ase ribaga, tiga ntebe ng'a ekia mwaigure ateba, na ekia obomaene, otwanchaine buna abagisangio, tware gocha amo ase omochie omonandia. Marehemu Asinato makomoke. Naende ekero ngocha aria kobarora, nere nkonyora ontebi ng'a nyang'echi taiyo, penesi taiyo, gose nyore barabwo baroo bantebi ng'a soa nyomba. Igo no omwana orenge omuya. Tiga tosabe. Tata Nyasaye, mbuya mono gwatosangereria ase omokutano oyo. Tata togosaba otorende, na amagombo twarente ase omochie oyo, Tata oito ore igoro, onyare konyasesenia. Abageni baikire iga iga, Tata obe amo nabarabwo, na ekero bakorwa, obairane buya. Abatata moke, na abamoko moke bare iga iga ase omochie omonandi, Tata Nyasaye genderera kobaremia. Bagokwegena ase obogima obo tobwate. Mbuya mono ase aya amake twasabire ase Kristo Omotoori oito. Mbuya mono. Kwayende yachire toe register tobae motere. Kwayende yonsi yachire aa. Eh, nkwanyora omong'ina oria? Omong'ina nagotebia omong'ina bwongoria aria, ng'ina moke marehemu. Moereri gochia aria. Na rambi rambi oyobwate nabo okorenta gocha. Eh. Omong'ina oria ogokora, onye morai onde bwonsi korwa ekanisa ya Church of God ora, nere ache asabe. Twakinia asinato, intwe twakinia asinato gai gai. Mwasaba ogosaba gwoka gaki chinkwana tiga nabasoroire. Eh? Cousins ng'ai bare? Ng'ai bare iga? Eh, ere. Tangaza. Eh, mwenyekiti wa siku ya leo, asante kwa nafasi. Ningependa nipeane tangazo, tafadhali tutege sikio. Vyumba vyetu vya usafi hapo, hiyo entrance hapo, hiyo mlango ya kutoka ama kuingia, wamama na wasichana mnatokezea pale. Kwa hiyo gate ya black mnaingia hapo, hiyo laini mkinyorosha hapo juu, kuna vyumba vya usafi wamama na wasichana. Wazee na vijana, tafadhali, kuna entrance hapa, tunatoka chini. Kwa hii nyumba hapa chini kuna pia vya kutumia, so tusigongane na tuvumiliane. Asante. Rianta bokwaya karanchwake rianta bonchu gocha. Omanyire kondakore Nebirero bioka banto byanchire abanyene chingaki tore nachio nechingomu mono marwaire amange abuchire ase chisemo chionsi nebirero bioka banto byanchire abanyene Saba mono, saba mono, saba mono, tato igoro, ere nare ang'e, aigwe ogosaba gwaito, natoe chinguru chi'obobui. Saba mono, saba mono, saba mono, tato igoro, ere nare ang'e, aigwe ogosaba gwaito, natoe chinguru chi'obobui. Banto beanchire mono nemegoko yense, barabwo bateba moerio toiyo, bateba Nyasaye taiyo, omotongi o igoro nense, barabwo beanchire abanyene. Banto beanchire mono nemegoko yense, barabwo bateba moerio toiyo, bateba Nyasaye taiyo, omotongi o igoro nense, barabwo beanchire abanyene. Saba mono, saba mono, saba mono, tato igoro, ere nare ang'e, aigwe ogosaba gwaito, natoe chinguru chi'obobui. Saba mono, saba mono, saba mono, tato igoro, ere nare ang'e, aigwe ogosaba gwaito, natoe chinguru chi'obobui. Seigo yominto yakogweneire, orande ring'ana riaye mobaso botuko, erekera koirana tomorotote, tomenyenere botambe. Seigo yominto yakogweneire, orande ring'ana riaye mobaso botuko, erekera koirana tomorotote, tomenyenere botambe. Saba mono, saba mono, saba mono, tato igoro, ere nare ang'e, aigwe ogosaba gwaito, natoe chinguru chi'obobui. Saba mono, saba mono, saba mono, tato igoro, ere nare ang'e, aigwe ogosaba gwaito, natoe chinguru chi'obobui. Saba mono, saba mono, saba mono, tato igoro, ere nare ang'e, aigwe ogosaba gwaito, natoe chinguru chi'obobui. Naye nkosaba ore omokorera yane nkosaba ore, Tinene ase tiga oyio inde arasaba. Tosabe, Omochenu omotongi Tata Nyasae, nakobakire na Nyasae oito nakoeire obonene ase engencho aye nomuya. Monene twachire aa Nyasae oito ase engencho y'abaminto, ase engencho y'obwanchani, Tata Nyasae nasabire obeke okoboko kwao ase efamiri eye. Monene Tata ki bagokorangeria, Nyasae oito nonya oyomwabo orure oo, ribaga riria atigire, Tata Nyasae oito obe ororo, egere otigare ribaga eri kokoriticha Omonene. Bono tiga ogwancha kwao koreke ase engencho, Tata Nyasae, y'ekanisa, buya mono ase engencho y'abasomba bao, buya mono ase engencho, Tata, y'eprogramu eragenderere, twayetigire ase okoboko kwao, na abageni ki bakorwa Nyasae oito bagende buya, na abagotigara bate buya, batigare buya, goetera ase erieta ria Yeso Kristo, oyore omosabiri oito. Amen. Ah, natebigwe nsabe, tiga mbakwanie ase erieta ria Yeso mbuya more abare moyo. Bwana asifiwe. Etabu kia Amosi egontebia ng'a abanto mbakwe. Amosi nane ochake isato, egoteba ng'a abanto mbakwe buna emesaima nse. Lakini igo tore ase amakweri, naende ntore ase orogendo. Kera omonto iga are ase orogendo, torosie oro orogendo rwaito ekero tomenyete ase oboiko obo. Omonene Tata, Nyasae oito, oyore igoro nekerogo ki'obonene, intwe igo tore insaa buna abana bao, Nyasae oito, inse ye chimbaratero. Nagosabire ase erieta riao, Monene mokoyone oyo iga arenge omuya ase enka eye. Kwamanyete ekero omoika oria oruete asare mwakwanete amo nere. Omonene koranche kabe omoteneneri bw'enka eye Nyasae oito abakoyone batigaire, na abana bamwabo, na abachokoro, obatinyie amariga, orete okoboko kwao obaboe, erio Nyasae oito obaremie ekogera aye nomoremi oime mono. Tiga obakwe naende oegwe isiko, twasabire Nyasae oito onyare gotorwanerera chingaki echi tore moyo. Obuya bwao botoisane ase erieta rigiya ria Yeso Kristo, oyore Omotoori oito. Amen. Eh, gwakorire buya Musa. SDA, otokorwa ribaga ri'ogosaba gochia nyamagwa, kerecha inchuo bosio osabe. Kerecha inchuo bosio osabe. Naftali. Yeah. Naftali saba. Eh, ntagete gosaba. Oh. Tosabe bono. Omonene Tata Nyasae, twachire enka eye ya ya makomo kararire, abasani baito abanene Tata Nyasae, babwate obokong'u obonene ase eng'encho ya okorara kwa kwa omwana omwabo, togosaba Nyasae orente oboremu obonene iga iga ase enka eye, gekoera otarenteti oboremu, intwe tokonyara. Rituko rigima ne eprogramu engima rituko rigima, onye terinde buna orarorere buya, naende otoinyore ase obogima bogocha. Nakwo ogosaba gwaito, ime ya Yeso Kristo ore omotoori oito. Nabo namanya ng'a nko nabo kware gokora igo, mbuya mono. Bono, Nairobi group, tenena bosia, baria mwaru nai mwaruete Nairobi, tenena bosia, ntagete obarae, emosaliutie abanto, oyomo oino asabe. Mbuya mono. All the Nairobi group. Abana ba Nyasaye mbuya more? Eh. Nairobi group include gose Paka paka abairi mbaro benke. ekorenta baka abairi baria Benkeye baru Nairobi. benkeye baru Nairobi. Eh. Bachiche gocha iga iga enkwana enyeng'e egere tosabe. Eh, ase enka eye igo tore abairi na abasani mbaro. Bono ekero tore Nairobi, nonye toruete Gusii, nkogenda tore ase tokogenda twatugama twaakera Nyasaye mbuya mono twasaba kwaberwa ebibe, otogo otogosaba amo na mokoyo one, imokia okoboko Linet ore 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 omwana bw'enka eye, okogera narokwa semo na abagaka baria baikaransete aria twareteire eng'ora. Bono, ntobwate abana baito, abana baito bogoria okoboko gochia igoro, omwana oyo akorokwa Peter, na oyo orokwa Nana. Abana nabange tobwate lakini aba nabwo twanyara goika nabwo, baretire amagomba abo ase ng'ina moke. Bono aba, aba na ab'omong'ina oyomo, imokia okoboko, oyo akorokwa Gladys, Oyo iga Lineti ngoye twacha, na oyo noyomwabo omonene okorokwa ng'a Dina. Bono ase engencho twacha ase oboiri obonene, tiga toorie ore omonene ribaga, arue eng'ora ase edaika eyemo ekero nogosaba mwaigwa nogosaba gokorwa aa ntori gokwana amang'ana amange. Pole ase efamiri ya Monandi ase aria abanyorire, Nyasae abaremie naende abae chinguru. Tosabe. Tata oito ore igoro, twachire asore chingaki echi, togoakera mbuya mono ase eng'encho twakare gotoika iga iga, ase okoba abaminto eng'ora. Omonene, twababekire ase amagoko ao, obatinyie amariga, obaremie, naende obae chinguru. Asante ase abai abairi baito bachire bonsi korwa chinsemo ao, onyare koba gokobasesenia ase eng'encho barorire riyianda rigo torae naende orosenie goika ekebindi eke kere, inse y'oborai bwa Yeso Kristo oyore omobori oito. Amen. Ekero tore igo, tint konye nti nindago gogweteba. Inche nanyona ombaki moino igaa, iga iga ninka, kobakwana Nairobi nonde nonya naro nainche nabo nkoimoka. Mbuya mono, mbuya mono na naende ng'ora. Ekero toteneine igo, omogaka oyo iga are omorisia bwa ekanisa yaito, iga akorokwa ng'a Gilbert Nyabena, sobo noyo ere nsa nsa rogoro aye iga ata acha na amagoro, bogeche, Nyaribari Masaba. Na kwa niaba y'ekanisa yaito tiga akwane amang'ana abere amanye gotosabera. Tiga mbakwane nonya obokong'u boro buya more iga, bas na inche buna mwaigwa nabo nkorokwa erieta eri Gilbert Ongere Nyabena korwa Nyaribari Masaba igaa aa amabuko. Pole ase omoelder ominto David Monandi Ogega, nere togosaba komo ase ekanisa yaito ya Nairobi ekorokwa Kilimani Springs SDA Church. Noo tore no Elder Osoro Keva, igo twacha iga iga buna inche nacha ase okobwatesia omosani one David Monandi na efamiri Linet, na mokoyo oye iga Gladys, na abande. Igo rende mwateba ntori korwa speech, ntori gokwana amang'ana, tiga tosabe. Nyasaye Tata omotongi omochikare, naye manyara, naye kera egento gionsi. Nomanyete ng'a twensi buna tore ense engaki ende onye torachicha. Ekemo gioka tomanyete, ing'a onye twegenete Nyasae Tata omotongi aye mwegenete kegima na Omotoori oito Yeso Kristo, norwa ense eye, ogosemeria nkoro ng'a kaa ekero esirimbi egwakwa rituko ri'omoerio, nonyare kobokigwa na gotwara obogima bwa kare kare. Nonye mbaria baratoke moyo engaki eyio ekero agocha, nabarabwo mbachenchigwe, mbaonchoranwe ase chi ase chise yaani orarogane chisekendi gose chisekunde omonto atanyare gokorora, egere emebere eye tobwate nabo egochenchigwa ebe eria etari gokwa. Pole rende ase efamiri ya Monandi, omogaka Monandi entirely, his entire family, Nyasaye Tata tiga to tosabe. Ing'a onyare kobaremia, nomoyega oyo okoera rero, basi nabagotigara magega onyare kobarenda ekiagera naye torigereretie naye naye kera egento gionsi. Tiga aya amake abwenere asore, ase eng'encho nanyasabire goetera ase omotoori oito Yeso Kristo. Amen. Mbuya mono genda moikaranse igo kwa niaba ye ekanisa eri twateba Kilimani Springs SDA Church ntwakwana na abarandi baito babere bamo korokwa Parmanyar na oyonde orokwa Mugusu ba- baru ba- batoma eng'ora enene gocha ase efamiri na abarisia bonsi pi na ekanisa engima. Nyasaye abasesenie naende abae oboremu. Nere echichonyo yaikire, gose bono nkerongo ere aa? Igo monyigwete. Tore nka baria ba tore abaga, morore abageni baito mbatenena. Igo mwanyibure. Okorusia yetobwati obogima bwa bono kera rituko yewechanda obogima tomenyete kera rituko emechando yoka tiga aye wechanda n'obogima obobwenge chimibo echechenseye bosa onye Yesu tayo obogima bwa bono kera rituko yewechanda obogima tomenyete kera rituko emechando yoka tiga aye wechanda n'obogima obobwenge chimibo echechenseye bosa onye Yesu tayo. Bakebarera mbasometi abasomete nabo barera bakebarera ememiya abarikire nabo barera abaremere memerene babate chibesa chinyinge korenda obogima bwabo tibabwati omorembe bakebarera mbasometi abasomete nabo barera bakebarera ememiya abarikire nabo barera abaremere memerene babwate chibesa chinyinge korenda obogima bwabo tibabwati omorembe obogima bwa bono kera rituko yewechanda obogima tomenyete kera rituko emechando yoka tiga aye wechanda n'obogima obobwenge chimibo echechenseye bosa onye Yesu tayo obogima bwa bono kera rituko yewechanda obogima tomenyete kera rituko emechando yoka tiga aye wechanda n'obogima obobwenge chimibo echechenseye bosa onye Yesu tayo. Omoroti Sulemani oyosometo bwate chinibo akamusaba omorere akamumetero bong'aini eseyembosa nabyosimbosa totige kominyokia emeo tomosemerio omorere nainte tobe ababui Omoroti Sulemani oyosometo bwate chinibo akamusaba omorere akamumetero bong'aini eseyembosa nabyosimbosa totige kominyokia emeo tomosemerio omorere nainte tobe ababui obogima bwa bono kera rituko yewechanda obogima tomenyete kera rituko emechando yoka tiga aye wechanda n'obogima obobwenge chimibo echechenseye bosa onye Yesu tayo obogima bwa bono kera rituko yewechanda obogima tomenyete kera rituko emechando yoka tiga aye wechanda n'obogima obobwenge chimibo echechenseye bosa onye Yesu tayo obogima bwa bono kera rituko yewechanda tomenyete kera rituko emechando yoka tiga aye wechanda n'obogima obobwenge chikiboe chichenseye bosa onye Yesu tayo. Ng'ai more nyabisabo? Kanga omokoba magega yaba bwango, chingaki chiachire kimoranche. Nyabisabo, soa bwango. Eh. Mbuya mono. Basiru obasorora basireire bitunwa igoro nakobatebia amang'ana ye incho asende nimbanchete nindagende nindagende negoche bitu bairanyangwa Yesu okwe Yesu okwe tabanya tabanya ibe. Basiru oroke Yesu abo barosi bechinkoro nakobara sogotoreka oroke njera yobogima nindagende nindagende nengoche bitu bairanyangwa Azoweli Azoweli Omokoria ono Yesu okwe Yesu okwe Tabanya Tabanya ibe. Ingende naki Yesu nangeye motunyaneke ralituko nenda bagokwa mokya bakogwa boroke Yesu nerenjera nindagende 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 nengoche bitu bairanyangwa Yesu okwe Yesu okwe tabanya Mbuya mono Central ase ogotera okuya. Ase chingaki echi nigo nganetie ndete chikorera chia monandi chinsemo ibere. Chikorera chia monandi, onye moraiga inchuo naende mogocha mwensi chinsemo ibere. Ase abaiseke bachiete, na baria abana babo bara. Ee, buna mwaigure igo. Korera ya monandi onde nara, gose oyo onde ochire korwa ensemo eyio onde nare ororo. Okay, nchera bare, tiga tobae time. Bono nigo nganeti koreta abang'ina rome marehemu onye morainchwo, abang'ina rome Asnat, inchungo onye moraiga, abang'ina rome onye moraiga inchu gocha bosia morusigwe ebicha. Mbuya mono. Naro ogocha moganye. Chikwaya Register ase obonge, ekiagera amatuko aya ntobwati nkwano, oyomo agokwana oyomo asabe, naki ekorera na nabasikire ekerengo ekio. Ntwabwate nkwana lakini oyomo akwane oyomo asabe. Mbuya mono, mbuya mono ase ribaga, eh inche igo ndatebe inche na Agnes Nyanduko Nyaberi, oyo na omoigwa one, kamati yane omonene, na inche igo ndi moka omomura omokogoti bwonsiba. Igo rende, baigwa bane na abachokoro, na abaamate, abairi na abasani, tiga toremererie. Bono ase eng'encho tore babere tweka, kamoranche mogotwabera na oyominto nere, nere akwane erieta, egere tosabe torue oo mbuya mono. Mbuya mono, nabakwaniri mwensi abanene na abake, nonye na abapastor more ime aiga mwensi nabakwaniri mbuya more. Inche ase amarieta na Evelyn Moraa, omogaka na ong'era, korwa aria bwogega. Na inche ngoteba iga, ase nanti na omoigwa, twachete akare sana, naende twachire ase amabe. Bono nabo ngoteba ng'a mbuya mono, naende oko na oyominto, nabo tore amo buna too motoroche iga, tobwati amange, nabo ndamoe rikonde eri iga, erinde erio atosabere. Tiga tosabe. Mbuya mono Tata Nyasaye, tokoiraneria mbuya mono. Gwatorendire korwa omoigwa asirete, gwakonyire abaigwa bane kwabarendire gocha gocha abaamate bonsi ase eng'encho ya omoyega oyo, twaikire ase rituko ria rero rio riokomoakera okwaeri. Nyasaye rora abageni bachire aa, rora abairi bachire aa, rora abasani bachire aa, bonsi twababekire ase amagoko ao. Gotogokora omoyega oyo, Omonene otorae nokoboko kwao naende oiranie kera oyomo gochia ase enka yaye. Na abagotigara igaa, Omonene obarende. Twasabire amakaika igoro abwo onyaseseni, goetera ase obuya bwao na Omwana o Yeso Kristo Omotooria oito. Mbuya mono. Cousins to marehemu, neinwe ribaga eri neriaino, chicousin chia Asnath chionsi, neinwe ribaga eri neriaino. Chicousin chia marehemu chionsi. Na inwe mwariganigwe gocha bosia. Ah, kobakona gocha, tiga torasoma rambi rambi, na baria mwatomwa, inchu gocha bosia ase emesa eye, nabo mokoreta rambi rambi chiaino gocha. Igo onye gwatomwa, rora omoriki bosi bwa itaha iga. Aba ne chicousin, chia marehemu chionsi chiaikire aiga, nigo nganetie mong'o omonogerio oino oyomo, oyogokwana oyomo, na oyogosaba. Korora ase okoboko, ah mbuya mono sana. Igo orore oywo, arwe ogosaba. Mbuya mono monyakerogo ase eng'encho ya ribaga, intwe buna abamwabo Nyaitondi, nigo twachire aa koba kirori, ng'a otonyorire. Twensi pamoja na yeye, Nyasaye natomanyete, erwanerere ekero ore moyo, Nyasaye nakoete engaki yago, nang'ete eyane, buna aete Nyaitondi. Obuya bwaye, Nyasaye obomanyete, ase igo abamwachire, mbuya mono naende ekere torairane, toirane na Yeso. Thank you. Tiga toire ebirengererio ase ogosaba, Omonene Nyasaye Tata oito ore igoro mono, twachire asore ase chidakika echi iga chia bono mwaso omonene, twakobakire na gotogia twenyorire tore moyo intwe twaikire aa, twaretire eng'ora ase enka eye ya abaminto. Bono emeroberi egendererete gokoreka ya omwana ominto, twanyebekire ase amagoko ao, kaba amo na intwe mpaka tokore buya, ase erieta ria Yeso Kristo omotoori oito. Amina. Ase Mbuya amarieta mono. ankoro Charles Okemwa, Nyakwaye, korukia Mokama. Mbuya mono sana chicousin, ah, ase chinsa echi, ah, ogotera korwa ase Emmanuel, ekero togendererete gosuka na eprogram. Emmanuel minyokanga ase ogotera okomo, rigere tosuke bosio. Wala machozi hayatakuwepo nje ya majumba yale, hakuna kaburi. Maua ya kondeni wala si ya kaburi, hatutaagana kwenye mji huo, wala machozi hayatakuwepo nje ya majumba yale, hakuna kaburi. Maua ya kondeni wala si ya kaburi. Sijakutana naye asiye na machungu, sijaona Lakini kuna nchi nzuri kule ng'ambo ya mto ambapo tutakutana na hatutazeeka. Sijakutana naye asiye na machungu, sijaona asiyehuzunika, lakini kuna nchi nzuri kule ng'ambo ya mto ambapo tutakutana na hatutazeeka, hatutaagana kwenye mji huo, wala machozi hayatakuwepo nje ya majumba yale hakuna kaburi, maua ya kondeni wala si ya kaburi. Hatutaagana kwenye mji huo, wala machozi hayatakuwepo nje ya majumba yale hakuna kaburi, maua ya kondeni wala si ya kaburi. Hatutaagana kwenye mji huo, wala machozi hayatakuwepo nje ya majumba yale hakuna kaburi, maua ya kondeni wala si ya kaburi. Ah, mbuya mono sana ase ogotera okuya. Ah, mbuya mono gatogendererete. Ah, nataka kumpisha mwenzangu Eldo Nyancha achakore gosaba tomane gosoa ensemo ende. Eldo Nyancha tafadhali inchwo ase ogosaba. Ah, minto twatebire pole nene inche oyo moka oyo norarire naende nabo narego ntarasaba kwa niaba ya tata mwaka David Ondieki my sister Ann Linet ase Munandi nabo tata tare goika nabo atotoma ng'a amagomba ayo ototomire gocha mwayancheranire nomong'ina boigo ase eng'encho mwambori nsabe tiga ng'ire chingaki echi ase ogosaba. Monene twachire asore tore abanyabibe ba kera enchera twasabire koranche otwabere ebibe biaito. Kera oyomo oikaransete aa namanyete ebibe biaye koranche twabere. Naende mbuya mono ekiagera Yeso Kristo gwachete ogakwa ase eng'encho ya twensi. Makweri aya nigo are ase tore ase eng'encho mwanyabanto twasareti korwa aria omogondo o Edeni. Naende nabo akoba naintwe goika rituko riria Yeso orairanie oboruoti bwao togende gotimoka. Aba torabue amakweri ayio mbarabwo torabe abegeni, na tokwegena Yeso Kristo na nkwabuete amakweri aye ase omosalaba. Bono mokoyo oito ase nechi ere orarie korwa ase obogima obo, Otware koreta omogomba omonene ase efamiri engima, bamwabo, brothers and sisters, na abana baye bonsi, Omonene twabatigire ase okoboko kwao. Baremie ekiagera naye omoremi bw'ekeene. Twetigire asore ng'a abanto baminto bachire ase obonge, naende ekero torarue ao ogende amo naintwe otoe amabera y'enchera. Gotwamanyire ng'a ekero twachire koeneki ng'a oyo orarire, naintwe ntorare ase ense eye ng'a onye tore noboruoti bwao. Egiatigaire ng'a kera oyomo oito aroche obogima bwaye, ko torarare, torare tore inse y'okoboko kwao. Twamanyire gwatoigure, naende totaikeire, twamanyire notomentere ekiagera twasabire ase erieta richenu ria Yeso Kristo oyo Omobooria oito. Amen. Sesenigwa. Mbuya mono sana ase ribaga eri, gontagete koreta abakoyoye bonsi abana ba Monandi, in-laws mwensi inchuo gocha bosio aiga. Ekwaya onye mwaikire aa Leicester, chikwaya chionsi, Leicester, onye gwatwa Muramba Rambi, inchuo gocha bosio aiga ase moriki abo korika ense, rigere tonya kogenda ne program. Bono timanyeti gose mwamoigwa. Nyang'echi abakoyoye mbaro, David abakoyoye mbaro, Elija abakoyoye mbaro, Philip abakoyoye mbaro, Sam Sim I mean Samson abakoyoye mbaro, Simeon abakoyoye mbaro. Iga bono ng'a ba mbaiyo bache bosia? Eh, yaya, korabe oyomo bono inche tindi mang'ana, there is pastor ochire totagete bono goonchora bwango, baria bachicha korwa pole. Basubati bamwabo bara, naende na abasubati bamwabo nyang'echi nabarabwo ba ase bagachiete, aba omogochera rimo, ah mwaigure narorire bono, inchuo mwensi rimo mbuya mono. Inyibuga, baria basubati bamwabo bare aa, tenena korwa moina, okoboko kwane gokori moina, eh. Bono nario nkorora baria batacha, baria ase basubati abamakomoke bachiete, eh, nainwe tenena korwa moino aa. Ababora, eh, tenena Gilbert gati abwo, baria ba ase chi abasubati bachiete, bamwabo nyang'echi babe moino abwo okobee moino abwo, kobee kwao. Ayayaya, eh. Aye aye aye. Bono narorire abanto bacha, eh, aye omorisia oyo nasaba, oyo nasaba, bono omong'ina tiga asabe, kimoranche, omong'ina oria ogosaba moe rikondo bwango, naye kwamanya. Abaminto abachire ase eng'encho ya omwana ominto Asinati, chingaki echi togochi koira ase ogosaba twegene, ekero twaretire oboremu ase enka eye iga ya omong'ina mama Milka amo na tata Monandi na abana baye bonsi, Nyasaye tiga abaremie agitere enka eye iga tosabe, omwanchwa omotongi tata Nyasaye, twachire ase enka ya abaibori baito abatiekire korara, na omwana ominto Asinati oyo orarire, twabekire efamiri eye iga ase amaboko ao, Nyasaye oito oyegitere, oyerende ase chinchera chionsi obarende kobagosoka na kobagosoa, ekero emeroberi eye iga egendererete omosangererekano oyo iga bwa omoerio bwa omwana ominto Asinati, Nyasaye twabekire bonsi baria bachire iga iga. Naende bonsi naende chingaki ekero bararue iga iga bakoirana abande mbagende chisabari chintambe gochia Nairobi, amabera arorekane ase epaara, baike buya, bagoika buya totogie erieta riao na oboreito. Amen. Mbuya mono, mbuya mono. Nintagete monyanchere egento ekemo, mbare tikaranchi bosia, abaibori baria babete basinati. Ekero abaibori baria bamoiborete barure oo, mbare babogoretie Asenati buna omwana obo, inchuo gocha bosio aiga ake. Eh, gose bono mbobe nabeka? Eh, eh, eh. Karatiga ngokwana nimore ng'ora, nyang'echi karanchwe bosia, eh. David rimura erinde igwa, moike ang'e. Aye, onchoke origererie abanto gochia abwo gose oire rikondo riane. Yaani ontebi ng'a ki bono eria nyakwana kera ire. Eh, eh, gose nagotebi oche bosio. Nagotebi buna eh, baike ang'e, ng'ai ericha are, ng'ai Mbuya mono. Simeoni are. Ri- ri- Mokogoti nare, onde taiyo. Tiga bache abwo na abarugi babo. Eh, tiga bache. Yes, bababeke gati, mwakora egasi engiya. Motagete inche goitwa ng'a ng'aki otatworokia bosio? Eh, tindochi, eh, aba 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 abarugi baino ng'ai basicha? Gocha bare abande torochi nabo to nabo togotaya. Abasubati banyuomire abamakomoke banyuomire omonandi, mukabamura b'amanandi, tenena abwo. Eh. Mogaka Nyang'echi. Eh. Bono ontagete, aye na omong'ina Penesi, mwatwe oboreri. Ntagete mokwane ake, David orende rimura eri ndibu gocha magega. Mbuya mono. Abanchwa abwo mwaikire aiga ase ogotoremia, nabakwanie mbuya more. Mbuya mono ase eng'encho mwaimokire rigianda, mwatigire na emeremo yaino, mwachire gotobwatisia emeroberi eye ya ekamati. Ekamati eye obomaene ekero abaibori baruete oo, twabeire tokomenya nere ase amatuko amatambe. Abana bonsi ba omogaka Monandi, amo na abana babo babeire bakoba bagotosira mono, ase okorora ng'a omwana oyo mbuya amenyete. Igo onde bwensi osoetie okoboko ase ogosira ekamati eye, Nyasaye agosesenie. Onde bwensi ore korenta amasabo ase enka eria, Nyasaye abasesenie. Abana bane baria mwabeire mogotenena amo na aunty yaino, Naende ase ande nare korora ng'a nesista yaino, gekogera nare komotebia aye naye enyaroka yane enene, ambwate enyaroka eyemo onteba ng'a Nadina nere enyaroka ya kabere, nabo arenge goitaba. Igo please mbuya mono ase eng'encho mwabeire mogotosaberania, naende mwatosirire goika ekerengo eke, Nyasae abasesenie ekero mokoirana, moirane na Nyasae. Aye Agnes naye okombwatia, tindochi ng'a tindochi ni- ni- ne- ne nintige ota otakwaneti nonye na egento ekemo. Tindochi eki ndakwane, lakini rende. Nkoiraneria Omonene ritang'ani mbuya mono, Tata Nyasae ore igoro naende ore omotongi oito, otorwanererete ase obogima obo korwa twatongetwe ase ense eye na ogwancha kwaye na obuya bwaye, goika twenyorire bo rituko ria rero tore moyo ase chinguru chiaye na obonene bwaye. Amakong'u a kera eng'encho twaeteire korwa twaiboretwe, obuya bwa kera eng'encho twaeteire korwa ase ekero twaiboretwe bionsi ebi igo biburukaine. Ekero tokoumerana nebi bionsi igo tokoa Omonene obonene bwaye, naende twamoimokereria igoro ase kera ring'ana ria kera eng'encho. Naende twasaba amabera aye korwa igoro agenderere konya gotwabera amamocho aiso, erie enka eye eria naintwe tobe abamo bao b'ekeombe egeke giogochia gosoa ase oboruoti boria bwa kare na kare. Aya iga namaroro, nonya arenge oo naro ororo. Lakini rende ekero atoikeire, chinkoro nabo chikogenda are chinda chiang'anya lakini rende Omonene ogenderera gotorwanerera, goika oyo iga ominto otiekire gotonyora, twanyara koba ogotimoka buna rituko ria rero atimokire ase enyomba eria yaye goika ekero Yeso akoirania oboruoti bwaye. Ase nato ominto twagendire nere korwa nanywometwe inche gocha enka eye, na baba ngontebia arenge omogano oye, lakini rende twagendire nere ase kende getaiyo, na omonto orenge omwango ase ogokora gasi ende yonsi, na omonto orenge omokong'u mogondo, obosafi nyomba, okogokwania buya igo tabwate na mang'ana mange, lakini bono ekero Nyasaye akorete ogwancha kwaye, na tokoa Nyasaye obonene bwaye. Inche nabo negosete sana ekero nkoigwa ng'a ase natosirire, naende ngaika botuko gati iga ang'e chinsa chiarenge saa nane, nkanyora nkweremi ng'a Nyasaye namwancha gotokwa, ekiagera na inche nabo nabwate rigianda ng'a nga namorora ng'aki ase natwe rikuba riamoria, nkaa Omonene obonene. naende agakong'ia, ekiagera ogosira gwasinatwe igo kwarenge ogosira buna Omonene amanyete. Nkamotimokia buya igo, tanyoreti mechando ende yonsi, igo bono Omonene oito namanyete ogokwa gwa kera gwa kera omonto, na amakweri abuchire a kera eng'encho, buna bogokia tokoumerana eke na keria, lakini rende, twae Omonene obonene bwaye. Nabairaneiri mbuya mono, mwensi pi abwo mwachire. Korwa ase chinsinyo chi'ense mwachire iga aiga gotobwatesia na gotoa riberera na goto buna tore amo iga bono, naye mwatobwatesirie ase kera keria kwaigwete ogosira, twabekire ase amaboko a Nyasaye, na intwe twebekire ase amaboko a Nyasaye, erio Omonene atoigoreire ase enka eye, atoeire omoyo bw'ogokora, iga gekorwa ase obobui na ase omoyo omuya, ekiagera bionsi nebiaye na bionsi mbikare ase ense. Asanti sana, bono togotigara namasabo na gwetiga ase Omonene, naende korwa abaibori batimogete ase enka eye nabo togendererete buya, goika engaki ase natobete akorire ki? Atobekire buna Omonene abekire. Mbuya mono sana, kera omonto ase tomokogenda, genda amo na Nyasaye na tigara amo na Omonene. Mbuya mono. Oyo nere okondwa nyuma ndugu yane ya ya Samson Segera. Lakini namoa special ribaga eri, ekiagera rirorio endugu yane yare gotokera ngokora narenge bionsi ntamu ntamu ntamotambweti, nabo nare korora ng'a yaya rende goika abanto mboro bagokobwatesia. Narorete tosa kogenda omotindo oyo okogamba, na intwe nabo torase gosaria chinsa totagete koegwa ring'ana pastor ochire aa. Simeon, Simeon ng'aki ng'ai omoruya aye are? Eh, mbuya mono nainche ase okong'a ribaga, inche bono nonkorokwa Simeon. Ko Simeoni akonya gokwana, abana baino bonsi pi bache bache bosio abwo. Oyo nare korwa monyomba magega, Ere okorokwa Samson, omogaka bw'Aginesi, na inche noyo nomong'ina one. Naakire mbuya mono ase ogocha gotoremia abairi, abasani, na ab'ekenyoro giaito igaa. Igo bono kende nkio torakwane mono, omwana oyo ominto ntwamwanchete, nere natwanchete. Buna bono mwakwanire iga, oyomo oito nakwana ng'a igoro nero onye nokonyarekana, omwana oyo ominto nabo are kogenda ekiagera tabwate kogoecha onde, tabwate yaani omoyo ore iga orenge omorabu omuya. Inche nkorora ng'a baragende igoro onye baroo, nere oyomo obo, ekiagera tamanyete kogecha onde. Iga are konyora nchera onya gonsekera buya igo, naende orang'aka. Tari gakong'aka ominto kona kong'abusa ng'a nomonto omwabo bono arorire. Igo bono timbwati mange naakire mbuya mono ase mwensi gocha gotoretera amamboreso amaya, igo nago twagokire mbuya mono. Okomobwatia Alice Chiosiango. Alice nere oyo. Omogaka oye abamaete iga aria korwa Philip nere moremu. Oyo okobwati Alice Linet. Linet omogaka oye ng'ai are? Gose ninche ntateneni omong'ina one nabo ndamoteneni nonye bono. Eh, Linet. Timbwati mang'ana ndakwane, nkobaakera mbuya mono, ekiagera mwensi pi mwachire gotoa pole, ase natiga nchete kera oyomo oito, naende otigere ribaga rinene, korende Tata Nyasaye natoremie, Omonene abaseseni mwensi, mbuya mono. Oyo okobwatia oyo, iga akorokwa mokogoti. Ng'ai norare? Nabarenta iga monywa enchera abande motwomane ekiagera abande mbamenyeti kaa. Mwakoya mokogoti ominto, richogo. Nabakwanire ng'a mbuya mono, mbuya more mwensi, mbuya mono ase ogocha gotoreresa. Mbuya mono ase ogoika omochie oyo, Sinato ominto orarire, omwana nanchete sana. Sinato, ekero tware gokora egasi amo, egento nachete nkanyora tatageti na okomotina tamaeti gento ekio. Nkaegera, nankomoira, nkanchana ase kende gionsi ntagete komokonya nkomotebia nanchire omonto onye no. Onye na okoruga ntagete komokonya, nigo nkomotebia ng'a inche na omonto bwa hoteli, inche nimanyete egasi ya hoteli. Kaigure igo, agotegerera ontebia ng'a eh bono kora egasi aye na omonto bwa hoteli, nakora egasi eywo naende ogoka sana. Ninkogoka rirorio ochaka gotera gote gotera nkoranchete gotera, kang'ina kabotondo kabuncha besanani, agochaka iga nainche nachaka twachaka gotenga iga. Na omwana twanchaine mono, naende namaete nangocha nka bono, ngocha koramenya tore nere, namaete nangocha ase tata ominto nere togocha komenya nere ekiagera nomosani na omonene, lakini bono tebeti bo. Nyasaye atonyorire abana baminto twensi pi, pole. Ngeri aya inee, ase eng'encho mo- morori oyo sisters mbabere mbwate, mbagocha gofeel riberera ekiagera nabamwabo ase nato. Mbagocha, kaba bagocha gocha nkoroberi tore abana baito, gose bono bwabwate program ende ya abana kobwabo egere timbasa koins kointerfere, tobatigere abwo bako bakwane, na abaigwa mbara, abaigwa baye bane aba abana aba bas basenato, ndoche mbara, bono. Oroche kabatigare baire gaki buna moroche, tobatigache korwa magega, buna chintakana buna baria batakani bamwabo ase nato. Oyo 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 nere agakobwatia akorokwa akorokwa Florence Nyang'ara, bakemo kamo mwaigure Nyang'ara, oyo Florence Nyang'ara, eh. Nchiko nchigocha magu nkobanga esugwa ande egasi. O- oyo oyo no- oyo Bathsheba, Bathsheba nere ogega korwa nyuma. Oigure? Omini ao- ao- okoro ogega ere ogega komorwa nyuma, tintantana, mbuya mono. Narakore ensemo eywo, abana kaba ng'aki bwa ng'aki naigwa gokwana buya igo, ngotaka tinsaria, abana aba ekero bagocha buna in order buna buna twateba. Eh, eh. Abana ba Nyang'encho inchuo gocha aa. Okay. Eh, naki eki mboreti korwa abwo, tokore intwe korwa aa nsabe ng'ende. Eh. Eh? Ah, ndoche abanto bago bakoimurungania ng'a anga ng'a inche naye lakini bono tiga totige ekero mochie amo nyaruri ruri. Eh, tintageti nso nsoe mbe omonyakerogo, omonyakerogo omanyete ki? Bono tiga ndware rende narure buna kwa eh, eh, eh. Eh, okay, nte Ah, aya ng'ai ngochakera Abaibori baikaranse Obe na abana ba, ba Samsoni bache bosio naende eh, naende naende bono ntwemanyete ntwemanyete buna tore. Mbuya mono mbuya mono mbuya mono mbuya mono. Omotang'ani nebanisi bono ntache amarieta bonsi. Abana ba Samsoni mogosaruti iga amo na mama mama omino. Naende okay. Intu oya toche eh? Omomura onde onyende omonene ngocha gwekurera. Gose bono mwarang'ang'ana abana abana ba nyang'echi inchuo ango aa, omong'ina osuka ebokio. Ngoakera Nyasaye mbuya mono, motangi one ochire aa, momanyete omogano oye mono. Mbuya mono, aba na abana ba nyang'echi, korwa omonene bako ring'ana riarure monwe. Okay, mbuya mono, mbuya mono, igo nari toche igo nari tochete buya, igo nari tochete buya, mbuya mono. Tindi goetania abwo noko no mbora nogosaruti mwateba, mwandusirie ebicha buya kegima, ase mbuya mono, mbuya mono. Abana ba Simon ontomwa, ontomwa toko na Eunike igo eh mbuya, mbuya baba, eh mbuya mbuya. Tiga ntame tiga ndwane ntinye ko tintaeti nyepandike abwo. Ko go mokora mwateba ng'a mwakorire. Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono. Salute. Bono abana ba Philip, abana ba Philip, basubati baminto moikaransa abana baino onye baroo nabo bagocha nabo bagocha niroche ebisiri nonye ne konye twabaeta igo, abana ba Philip inchuo ango. Mwakorire? Mwaka pole. Eh, basi abana ba eh, achi tinyiba bono. Abana ba mosubati ominto omonene, yaani mbasa mbasa konyora nasoire oo, nkosoa nde tu. Mo- mo- Monkumie ng'aki nakora eh, gati mosubati ominto omonene. Eh, abana ba mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono, abaigwa bane mbuya mono, abana baigwa mbuya mono. Aya, abana ba Boseba, abana ba Boseba, mbuya mono, mbuya mono, kai, ndibina gwaikire bono gwaika ekiagera motachete nkwanie, oyo nacha, mbuya mono, aba na abana ba Boseba, morusie ango, abamura batacha, mobatebi ninche ngocha gocha nde mbachwate ebiboko. Eh, ng'a erori, monandiki gegokoria, omogaka, omogaka ikaranse, kai, kai omogaka oyio are, ng'ai peni are, ratemu, kai, anyigwete kobiboko bono, nonye ngochi gotengechigwa, igo, ng'ai ng'a ng'ai peni are, yachakire koba enswe enterere, mokani tachia goterera, kwaigure? Tasa goterera, mbuya mono. Akwebicha noro naende mosaruti. Mwaakirwe? Okay, mbuya mono. Eh, abande naigure eh, abatoka motangie mota motangiwo David Ogega, abana bande bakare chisukuru namo ne ne na ebinto binde moigwete igo. Ngotiga barenge mbacha igaa? Yaya, basi mbuya mono, mbuya mono. Aya, after after abwo, bokogoti eh, tari ng'a ni nkoba biased, abana aba bonsi mbuya bare. Abaibori ba ba buya ba babegete, oyomo ore gotoko otemete gotokonya in fact you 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 okwa okwagerete eprocess ekagenda, omanyete nabo kwakanyora ng'a nonye nonye na okorika ntorarika, onyore nyokomoka ochire. Doctor, imokia ango okoboko, oyo nere doctor, nere otokonyete iga akorokwa Doctor Lindon Oratu Ogoti, eh, oyo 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 Josephat Munandi. Jo- Josephat Munandi gochia babakoti intebo bonsi ninki? An- a- tiga mbere ase omokoti, mbere ase omokoti nainche nimong'akeranie igo inki bono kero. Eh. Mbuya mo- eh, mbuya mono, omorisia. Obe sore, bono buya gochia bako gochi mokogoti inwe inwe more na ebisia. Tosabe. Omochenu Tata Nyasae, twakobakire na gogotogia na gokoimokereria ekiagera gokogwenerire boigo. Mbuya mono ase eng'encho y'obwanchani bwabo bogokumia. Ee, nonye tore ase ri ase ase ebirero ebinge gose okoeumia okonge ase eng'encho y'omwana ominto Sinato. Emiaka yonsi obeire okoba ase inde, ng'a nonye ekero kende ekero kende ase chinde batare koigwanana nyomba, yare kominyoka gocha enk emwana aria ekiagera Kero kende timaeti gento aroche, amatuko amang'e nabo yarenge igo, mpaka engaki omong'ina atimogete for the last 21 years, Omonene kwabeire omogeni twa gwa gwatokonyire korenda abana aba. Mbuya mono ase abana baminto, ase tokobwaterana, obwanchani bwabo bonyare korekana ekiagera twasabire ase erieta ria Yeso Kristo omotoori oito. Mbuya mono, mbuya mono. Eh, chief inchuo osabe. Rero protocol eria ngo mokobwati teiyo, orente aba inchuo nakorangeria osabe, bwariganie omo MCA, nere asabe, onye ogosaba gose atotebi kende. Naende gwachire aa. Ah, genda aria oche go- Genda okwane na oyo. Ekero nakoeire ribaga risaine naende gwachira. Oh. Bono chief, otarasaba, naende omochibu onde ochire. Gaki mweng'ei kiara pastor oikaransire muna. Asante. Mbuya mono. Eh, inche nkorokwa Shem Okioma, atatani koba omochifu bwe ensemo eye iga ase amatuko amaega, mairi ane iga are amange, nyang'echi oyo okonya gokwana iga iga nsemo yane. Penes, iga are ecousin ya my wife, okorokwa Tina, Tina nere ng'ina Penes. Mokoyo one, oyokorwa my wife nyuma noyo are marehemu Nyagaka Maranga, Margaret Maranga, naende noyo are seito, abanyakoni noo bare igaa. Kwa hivyo, igo togoteba pole sana ase eng'encho ya mokoyo one, ase eng'encho ogosira. Ribaga riane ri'ogosaba, pastor one nare iga aria, lakini omochief oikire igaa, omochief bwe esublocation eye, konya natakire ngosabere ribaga buya sana, inchuo bono ototebi ng'aki kwanyorwa. Alafu na omweshimiwa noare igati yaito iga iga. Asante. Mbuya mono sana omogambi ase ribaga, abairi baito na abasani, abaibori baito more ndugu na dada, bwairire buya. Tiga ntebe ng'a pole sana ase ogosirerigwa na oyominto magokoro ase nato, abamwabo mbaro naikereire nyang'echi ogokwana, David nomore, Richa na abande. Tiga mbatebi ng'a eng'ora enene, naende mbuya mono sana ase ogwancha. Mbuya mono sana, mbuya mono sana efamiri ase ogwancha koba amo na. Korende oyo omino, ase enchera eye na eria, igo ni hongera sana. Thank you so much, nainwe nabo morendwe. Igo inche ngokwana na omogambi o Kabosi aa, amarieta ane Justin Momanyi Nyang'au, enanyorwa ake ase eng'encho ya kikasi, lakini nasaba ribaga naki motarochereti abande, eminyoke nkere, lakini naikire naende nkoirana nde saa nane for another session, so igo nabo mokotwanchera. Tintageti koba omotambe, nari ng'a natebiwu ng'a nkwana chiarenge oo, lakini na baria bande batacha, nabasabere ribaga gekogera rimaete ase bare, kwa kik juu ya kikasi, igo amagombo abo noo are naintwe. Timanyeti ng'a mogambi Shemu goikera gokwana, naende onye mogambi oro ntarochi, tindochi ande, igoro omweshimiwa oito ng'ora. Karibu sana mweshimiwa tindakorora. Mbuya mono omogambi, onde nare otomwa. Ase eng'encho oyo otomire taiyo, mweshimiwa nare otang'ana gocha omosafara naende omoiri gocha omochie oyo, tiga moe ribaga nonye kare omoiri naende totare komaria ase emburi, goetera obogambi nabo agocha aratebwe. Mweshimiwa karibu naende pole. Mbuya mono sana omweshimiwa Steve, ase okonyorera ribaga eri, naende mbuya mono ase ogocreate ribaga nabo nagotebetie ng'a ninzireti mama iga iga, naende buna kwanyora ribaga gwachire, nkogwakera mbuya mono sana. Ase amarieta baria motamanyeti igo nkorokwa omweshimiwa John Sambo, Mainama, igo onde omoigwa gocha iga iga, oyore echo buna riria twatenena aa twa salute. Inde na omogoko sana, naende aunty oyo osirire Asnath, ngocreate arenge ebondi enene sana. Mama agantebirie ekero naigete emiaka ebere, barongo mbatenene aa nabo bare kombwatia. Iga andentete iga iga ekiagera tare konya konyara korera chibarongo na inche inde ororo, igo akandenta iga iga Asnath agacha kondera. Ngacha kogeprove, sukuru echi tokogenda nakorete almost five years totari korana na Asnath. Ekero uncle Samson asire angocha iga iga, nkanyora ng'a Asnath iga akoinyora abanto naende naro nachete goprove ng'a ememory yaye yarenge igoro. Aye John ore echo ninkomanyete, natete komoboria ng'a nomanyete ase Sinato nabo tware komorangeria, noe kare aunty yaito. Nkarora ng'a nabwate ememory noe mpaka bono buna asire iga ememory yaye yarenge igoro. Mbuya mono mwensi ase ogocha iga iga, gotoa pole, twasirire aunty yaito lakini rende Nyasaye namaete onsi, tiga Nyasaye amobeke ase agiya. Mbuya mono tiga Nyasaye abasesenie. Asanti ase ogocha gotoa pole. Mbuya mono mweshimiwa. Family pole, magenderero nekwane, omopastor gwachikwa otosaberani bono nakoreire aa. Mbuya mono sana, omogambi ase amang'ana ayio amaya, tinkorangeria omopastor, pastor nabo bare protocol ebwatiwu, igo tingokora bo pastor onyabere, ase kingochia goikaransa, risakara ndire aria ase nato magega igaa, kera omonto aigore magega. Number 272, baria tomaete gotera, first stanza ne chorus tu peke yake tuachie pastor, baria ase bono togende. Nayeigure ense egotoka are, chiomuya ase enkoro Yeso gacheire, aria titogokwa rinde totagote totagote nse ase totagote rinde totagote to ense ase totagote. rinde. Mbuya mono, tiga mosenigwe, oyong'a rikonde ribwatera. Ah, mbuya mono sana ase ribaga eri, Nyamechie okwaya, ribaga eri na eriaino, na oria ore gosoma omogano okorokwa doctor, naye bwebeke ang'e. Ekwaya ribaga na eriaino, ase more karibu sana. Ah, ekwaya mwachire? Ayerera bono tokonye chingaki. Amakweri tari gochora abana gose abataka abanene gose abake tabwati nonyambebe omonene kero arache mechandoro sindere natonyoro gotimoka amakweri aitirase bibao aikire nyumba minto airira bato baito atigire mechere bosa amakweri aitirase bibao aikire nyumba minto airira bato baito atigire mechere bosa. Ayubu musumba gw'omonene aetera obororo bana baye bagakwa nibo boigo egasira naumiere omwegenwa banto baye bagakwa omonene akamoremia amakweri aitirase bibao aikire nyumba minto airira bato baito atigire mechere bosa amakweri aitirase bibao aikire nyumba minto airira bato baito atigire mechere bosa. Chingakitirio chomoelio amakweri nasiriwe chintakana gosaba ibori nonya basani mbarorane banyamwando boboroti batere nomochengo nobobubi gochaika amakweri aitirase bibao aikire nyumba minto mono Doctor, inchuo ase omogano. Okay. Ribaga erio tokorarisukia, torora ngo egekobwatia. Morise karibu. Mbuya mono ase ribaga, na mbuya mono ase eprogram eye yagendereire, twaikire chingaki achia okoigwa ring'ana ria Nyasaye, korwa ase omosomba o Nyasaye. Bagisangi ba Nyang'echi mbaiya, Barisi mwensi na abadikoni, inchuo naintwe twakwa ebicha ekero torete omorandia. Morisi onde bwensi orwande onsi inchuo atwakwe ebicha, ekero torete omosomba o Nyasaye pastor. Ekero mogokora nabo mogototebia. Tosabe, Omochenu naende omotongi oito Tata Nyasae, Nyasae oito bw'okobua okonene, ebako na esiko na ebiya ekere kwagweneire, mbuya mono ase eng'encho y'ekegogo ki'obogima aba tore moyo. Twachire ase enka eyanyaru ekeboko ekenene ki'amakweri Nyasae, ase okoboko kwao kwa obonene, oremie enka eye, na echinka chinyinge chibwate emechando buna eye. Ekero emeroberi ya nyagosira egendererete Nyasae, kwabera amo naintwe korwa ase emambia, na ensemo etigarete ntwende nonyetenenere, na ekero eraere buya ebako na esiko bikoiranere. Nakwo ogosaba goetera ase erieta richenu ria Yeso oyore omotoria. Amen. Mbuya mono nabo togoikaransa, Pastor mo oyo orakwane amo naintwe rituko ria rero, Pastor inchuo gocha. Bono ngosaba tore, Nyasae oito naende omotongi twakobakire ase chingaki echi, ase eng'encho kwabera amo naintwe korwa mambia twagachagete, gwateneneire eprogram eye tata Nyasaye, naende twaikire chingaki chiabene ekero igoro rigokwana amo naintwe, mosomba o pastor ekero arakwane, titomora korende torore igoro kegoika gocha ase tore, goetera ase erieta ria Yeso Kristo ore omotoori oito, Amen. Mbuya more, nonye tore ase amabe. Ng'aki mwakire aiga? Maete onde naro ogocha amatanga yaani bwekora nere okwereire kobua bamura bamwabo, yaani abeete, naende omobwati buya ekio aberete kero kende nkende ataegwa. Bono yaani aye ngokumia, tari ng'a iga abete ng'a Asenati nakwete, iga aagete esabu ng'a igo nabo naeta bosa iga. Mbuya more? Gaki kore moyo aye, ote aye moyo oria. Ii, rende ko togokwanani, bono omanyete Asenati ere aakanyegete, iga aganyete Yeso acha komobokia. Naende rende moroche abasani ba basika ba Asenati buna mwachire abange iga, in fact igo mwakora buya. Oroche gaki arika buna aisaransete arika bono naro ase, arika oroche buna aisaransete apoete, na nachia korigia nabwo iga iba bono ng'a mpariamenti are lakini nanyora ng'a namatanga are, lakini rende apoete aganyete amatanga aere, amanye kogenda. Na omweshimiwa oria onde, oria onde buna oche buna bacha. Mweshimiwa akire buna gwacha, lakini rende ase eng'encho motonaretie enchera gete, mwabuncha mwamanya ase mobegete emia, hamsini, mia mbili, ekoera motonaretie. Bono rende eng'encho enke eyio gaki, oroche maa buna twachete iga, gaki moroche ntwachete tokareta chiema aa, tokareta na ebirogo rende mono oisaransete buya iga bwetegete, nimanyete moborie amaswali amange, lakini aye rende togwancha gokonya ase rero rioka. Oroche mwanche egere erio tosangererie erongori tomanye gosoma ekebungo ekemo, rero ntwatiga bono gosoma ebinge, togosoma ekebungo ekemo, twabatiga mwagenda ii. Bono rirorio ninche ngokumborera ebibungo bitano, gaki oroche ningokonye inche ngocha gogokonya eh? Eh, gaki onye oroche mochandaine na omogaka ogo tari tinkaiyo oo, aywo oroche inche ncha gogokonya. Motare gwancha rende mong'e esani eyio na ekerogo gocha, abanto bonsi baimoke iga, barete, barete amanoti, barete, barete chibesa, babeke, beka ekerogo igaa. Ekero mwakorire mokoreta buya iga, erinde tomanye gokora korwa ororo, tosome ekebungo ekemo, togende chinka. Eng'encho enka buna eyio. Bogima obuya obweng'e buna ritso rikogwa, biomo obe ang'e. Nababe batugutwe, mabera nkoerare obe ang'e, Obe ang'e, obe ang'e, Yeso gakorangeria, obe ang'e. Tebaina ase ebibe, gesie rina gesiekwe, birero bia obe ang'e. Ngosaba nde, nakumboire ogosaba mwana kobeka, baba kamati mbuya mono. Gam tenena igo, tenena igo, stand up na ogotenena abwo igo, gwakira igo, twasaba, naende inche omanyete abanto babegete ebirore na abakari, naende abasomu, gosaba tore. Tata Nyasaye, mbuya mono ase chinsa echi, bono nkotenena tore na efamiri goetera ase erongori, okonye abanto bao baria barabe bako bagosira, Gekogera nabo ogoteba ase amariko, ng'a abanto ekero bachete koremia Ayubu, bagacha ne chisawadi, bakaragera amo nere, naende bakamotigera chisawadi chinde. Monene mbuya mono ase engencho orakonye abang'ina baisaransete ase omosangererekano oyo, okonye abagaaka baisaransete ase omosangererekano ono abasae. Tata Nyasae koranche bakune, onde otana korwa, Monene mokonyere ere arue ase engencho y'ogosiira efamiri eye. Onde temurungani gakorwa obuya bwao ne twensi twetigere ase amabera Kristo oyore omoboori oito. Amina. Bono ase engencho aba bachaka korwa aa, bono ekeombe eke motare gwancha buna motene buna moisaransete ase ema eyio, motagwancha mokore stand up, stand up nogotenena, tenena iga moche gocha, inchuo gocha iga, inchuo gocha. Ee, aye naende naende okobuncha, naende nabo togokora nonya na echange aa, ntori babe mono, imoka iga, imoka iga gocha, mbuya mono sana. Ma oyo abwate rinoti rikong'u, koratenene abwo abanto bara mbaete mbana gokorora rinde, koratenene aa, naki bono mwabeka bwango, motare gwancha moimoke iga, mwensi gocha iga, moka iga, moka, moka iga, moka iga, moka iga gocha morore. Aye ogocha neki obwate, kwabeka aa, inche tindi kogekwana, lakini torusia, okorusia korokwo yaya torusia, tiga mbere ang'aa ndende egere erio abanto mbarusie. Naende ekero obwate chisiringi, rende naye kwamanya buna okobeka igo, mabu, mabagaka, abang'ina inwe mobwati kende buna more ema, gaki inche tiga mbakumi sana, mbarigererie mbakumi. Aye gaki moka oyonde togokonya, twenty, twenty chioka. Ii, aye aye beka inchu reta igo, imoka igo, eeh, imoka, aye tintageti ngokwanerie, bono otaraigwa ngosoma besa chia monto, oche otebe ng'a twenty nachi agocha gonsoma, inchuo aye gocha. Onye na enamba ya mpesa, ngokoa tore aye. Ii, igo, igo, mabu, mabu, gaki tokonye iga twakane nonya ne chiema, bono moche korera na abanto, momana koimoka, mobatigere emesigo yonsi, gaki igo mbuya mogokora? Mori gokora buya, aye moka oyonde imoka. Abagaaka baria moisaransete orobago aria gotiira iga, buna riria twabangana, twatebana ng'a inwe mogoisaransa abwo, egere erio orobago orwo monto taronyegeria. Inchuo gocha imoka iga, moka iga abagaaka baria moisaransete aria gotiira, moka iga. Moimokire? Enamba y'esimi ere 0721, enamba y'esimi ere 0721 60 30 87, 0721 60 30 87. Ekeombe eke inchuo bono gocha, mwensi buna moisaransete, abang'ina naende omanyete abang'ina abare abaya, aye nkorora more buna bakoimoka, mokungu taiyo ogoisaransa abwo, aba nimbamanyete, botambe nkobarora ande. Na abagaaka, abagaaka buna bono abagaisaransete aa, buna oyo abwate ebagwacho yaye, etwamotebia ng'a bogoria ebagwacho, omonto kagocha gibasita, omokwa omoake ibere chioka, imoka igo mwensi. Moka mwensi gocha igo, imoka, moka iga mwensi, naende kwabwaterera nse buya iga, kwerinka buya iga, kwaimoka gocha, inchuo gocha bosio aa, moka, moka, moka iga. Aye baba baka aye obegete ekerebi igo ogoisaranseti, nkone gokorangeria, imoka iga, moka. Abagese bare korwanerera ng'a toe rikondo rikondo, igo nabwo aba baisaranseti, tobabegete bakeema ime engiya, eema endabu. Moka, moka iga gocha. Baria more rogoro aria ase riburi rimwamu, aye nyaiburi imwamu, batebi ng'a stand up nokoimoka. Aba more rogoro aa, abakungu aba mbatandochi bono, ase eng'encho onde omomwamu nabo oranyore mpaka ndochi, tiga nsuke ang'e. Imoka iga stand up nokoimoka, 20, 10, 20, 10. Imoka. Gaki moka oyonde naye omokong'u ore, onye ngokwana ekegusii tori gwancha koimoka. Can you rise up and walk forward? Ng'aki bono togokwana egesongo giansireiri. Imoka gocha. Igo, mabu, igo, mabu. Aye baba moka oyonde batebi, batebi ng'a imoka igo gocha. Batebi iga imoka. Abagaka baria morende tari rogoro, inchu gocha. Mwensi mocherani gocha. Moka iga abagaka baria. Moka, moka. Mobegete chigobi chingiya. Aye-aye-aye, inchuo abanto barore gobi taibu ki eyio togore. Moka igo, moka, moka igo, basi mbuya mono. Mwatemire, mwatemire buya sana, mwatemire, mwatemire, mwakorire buya. Imoka aye toisaransa baba, intagocha eye kware koreta. Basi mbuya mono. Aba bono ninwe tosemereti, ase abaisimiwa. Aba bono ninwe, gaki moroche iga moraisaransa, ninyigu buya. Imoka iga, moka iga, mogokoba ase mogokoba mwesimigwa, naende mwamotebia obeke ribwate chisiro isato, yaani mwa mwamokoba iga mwamotebia mwesimigwa, mwamotebia, abarisia bane morigereria aa monto takumbura, mwesimigwa mbuya mono, mbuya mono iga, imoka iga, moka iga, imoka aye, aa noo mwaisaransete aria ase amasikani amanene, omanyete ndagokumia sana ng'a toraimoka. Gaki pi, amang'ana nabo omineti igo? Amang'ana nabo omineti igo? Buna oisaransete buya igo, moka iga, moka, moka, moka igo, igo, moka. Ee naende mwachekia omorande nore nsa, mokwanani, mokwanani, yaya aye. Ee, omorisia oyomo ache ankonye echenji aa, ng'ai bono abarisia baria bande bachia abaya iga, barisia bane mbare aa abaya, inchuo okonye echenji, omorisia one okonye echenji. Igo, moka, moka igo, moka. Amaene nabo kwakire igo. Nabo nkoroche, baria more geita, buna twabatebirie ng'a obaesimigwe bagocha mwabakwanire mwabakwaneria korwa abwo, inchuo gocha iga, korwa nchera, buna oyo obwate esituri ocheranirie igo, naende nabo namanya ngocha arenge, inchuo gocha, inchuo gocha iga morue esadaka nainwe. Na abang'ina mbare moisaransete aa, momanyeti ng'a morache? Moka iga gocha, moga moka gocha. Naende twabatebia mobere ase ase omogaso, egekogera, ekeuno nkero, egere eria obokendu mbobachanda, moka, moka iga gocha, moka. Ee, ee. Moka igo. Basi mbuya mono, ee, abanto abaya more, abang'ina aba nimbamanyete, abanto abaya. Enamba eria nkonyeira orande, enamba eria nkonyeira orande, ere 0721 60 30 87 ekoreta erieta Dina. 0721 60 30 87. Basi mbuya mono, mbuya mono, ee, kamati yane ma, beka aa. Naende akobeka rinoti, omong'ina oria nimomanyete, beka, beka. Basi, basi bono mbuya mono, bono nabo mokorusia rende, ntori komanya nse teri buya, rusia abarisia bane. Nse teri buya, tari bonsi bacha korera matanga, onde nare nere omanyete ng'a aa noo ngokonyekera. Bono ekero nare korigereria omogano, ekero nare korigereria omogano bwa oyominto Asenati, egento nkere giacha ebirengererio biane ime. Omogano oyo igo ocha igo iga abe iga egoteba ng'a iga aiboretwe omwaka hamsini na tisa eh, mpaka bono igo na emiaka erenge abwate? Eh, 66 eh. Etari mang'ana kulingana buna oyo oagete esabu, na inche rende buna nachia koyiaka, nabo narora ng'a nabo ere ase okoba isitini na sita. Bono rende obogima obo Asenati amenyire, nabo ekonyarekana bwabeire obogima obokong'u. Abagaka aba mobegete chigobi ekero okoragera aro, nkobeka ore egobi? Motari gwancha morusie egobi Yeso ngokwanwa are igo mbuya mono igo. Maete aya, ekero bono nachia korigereria, namanya korora ng'aki am anda nabo Bibilia egokwana. Bibilia ng'aki egokwana ase egetabu gia Saburi sarasini na tisa, sarasini na tisa fungu lake la nne oike mpaka bitano na kemo. Abasomi baria banchaine na ebuku, otare gwancha onsomere ekebungo ekio, ndore gose noo ndakorere, ki onde rirorio ndache nkore bono. Egetabu gia Saburi sarasini na tisa fungu lake la nne, osome gotirimboka. Ko aba abarandi bono mbacha, pastors ntobwate aa, pastor oito, pastor Anyona, nasaba ribaga iga are iga are ase eshughuli ya egekanisa, bono buna togokwana iga. Naki gekogera antebi ng'a ase eng'encho nde moisimoke, ontebi minyoka abwo, erinde eri ndakora binto binde bira igo mbobakora. Igo pastor oito tasabeti ribaga? Pastor oito ngocha are naende nasaba ribaga. Gaki abarandi more omokutano, igo neba, inchu mwensi gocha aa. Inchu mbatebi egento mogokora. Abarandi mwensi pi. Abarandi mwensi pi more ase omokutano, neba nkorwa ase kwa, neba PAG, neba nkatoliki, neba wapi na wapi, inchu mwakwa ebicha. Inchu mwakwa ebicha. Pastors baito, retired pastors, Onye kore omopastor, kanisa ende yonsi, dini ende yonsi, inchuo inchuo iga ose oko o twakwa ebicha. Beka eraini ya bono, eraini engiya iga, mwakwa ebicha. Ng'era rikonde eri rinde mbate ebinto bagokora. Oyo orangerigwe arandia, na oyo omomwamu obwate rikondo. Aye igo gwacha oremie abanto. Igo ogokwana aase ogokora emeremo na erieta, okobutore igo. Tindi muya aase omonto okong'utora omoika. Motare gwancha mokwane amarieta oka, erinde erimokire. Bono oroche orasome ekebungo, na inche nsome, bono tokoirorera amang'ana. So kwana ange erieta. Haya, asante pastor. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inua mkono wako kama uko, ju- uko hai siku ya leo. Amina. Farijikieni kila mmoja. Jina ni Pastor Jane Bogita, kanisa la Friends Church ama Kweka Church. Amen. Mfarijike. Thank you. Inche nokweba James, omopastor PAG Itibonge, seito Nyamache Bobasi, Ao nacha boiri bwane mboiyo, lakini inche oisio ondeta, ore omwegeni bw'ekanisa yane ekorokwa Itibonge, baba nao ore, omong'ina oo ore. Nere Asi- ondeta, na omosacha Ehe. oria ondeta tata naye mbuya mono. Timbwati ande, thank you so much. Mbuya mono. Yeso abakwe. Yankorokwa Samson Bundi gose Onkoba, iga nde oyo bw'ondimu, omopastor otimokire. Thank you so much Nyasaye abaseni. Isaac Wanda, aa ninka Omobasia bw'ekanisa ya PAG Otimoka. Thank you so much. Ah, Pastor James Siocha, seito Ndiangabi, ah, ekanisa Church of God Seventh Day, Jerusalem. Thank you so much Pastor. Uh, mimi ni Reverend Silas Ochami Lolo Nyanturago Church of God. Thank you so much. Ah, abarandi moche buna abarandi bare abaigweri genda moikanye Naende mokune ekerogo ase abapastor baisaransete, mwekanye, mokabegete chisuti chingiya inche ntabeka rero, bamura ayii, pastor bane mbuya more. Bono soma bono ekebungo ekio, soma bono. Egoteba, Ehe. Omonene, imanyie omoerio Omonene, manyie omoerio. Ehe. bw'amatuko ane. Bw'amatuko ane. Na ekerengo ki'amatuko ane. Na ekerengo ki'amatuko ane. Inaki keng'ana. Ing'aki keng'ana. Erinde Aba imenye. mogokwana nase ntenine ngosa ngorandia omo ngorandia Yeso bono. Kokanyeka more. Omonene manyie amatuko aane menyete ase ense eye. Omonene manyie amatuko amatuko amatuko. Soma ba tata omwana ominto. Na ekerengo ki'amatuko aane Ehe. naki keng'ana. Ekerengo ki'amatuko ng'aki gekorete ng'aki? Mwambwate ase egento eke, ng'ontigera inche bweka. Erinde imenye. Erinde emenye. Bono nki Nyasaye oigwete atagete? Inki otagerete Nyasaye akomanye obweng'e bw'amatuko ao? Inki otagete komanya? Erinde emanye ng'a obogima bwane nobweng'e. Erinde omanye, nkwaika sita, erinde omanye ng'a obogima bwao ng'aki bore. Obogima bwao nobweng'e mono. Amatuko tomenyete ase obosio bw'ense iga are amatuko ameng'e mono. Ase okomiamia na okoramokia, obogima bwao nabo bogokora ki eke? Obogima bwao nabo bogosira. Ase okomiamia na okoramokia, obogima bwao nabo bokoera. Abanto bakwa, naigwe ekwaya yatera, abanto bakwa abana, abande bakwa abasacha abanene, abande bakwa abagotu, abande bakwa. Kera emiaka, abanto bagokwa emiaka yonsi, kegori nkeiyo amakweri akoboete, amakweri iga agochera ekegori kende gionsi. Omana goteba ng'aki? Nama. Ehe. Amatuko kwang'ete Amatuko namenge mono. kwang'ete namenge mono. Abanto amatuko babwate, amatuko omenyete, ng'aki are amatuko ang'ana? Emiaka nonye na eri sabini, eri sabini Bibilia egoteba ng'a monto namenye emiaka sabini, Asenati nanyeika? Tayeigeti, naende eyio na ebahati, ebahati sana, gocha goika emiaka o sitini na sita. Iga ere ebahati, egesie ekenene nebahati, abanto bare aa, bono ase kondigereria iga okobuga 71, ekero nkare arubaini ase sarasini, ekero nkare sarasini, yaani nerire, ngoseka kwabuga nkokong'ong'o rinde, ase eng'encho emiaka emebe. Okoboga ng'a oyio mwarusia omogaka oyo kare korandia, tari mogaka, igo ngocha goika by the time ngoika hamsini, hey, mimi kwisha. Amatuko ameng'e mono, amatuko are naki? Aba abamore magega moigwete, amatuko ameng'e mono. Soma ango tata omwana ominto. Engaki y'obogima bwane. Engaki y'obogima bwao, bono naye korabeke ekebungo ekebe ekiao, amatuko y'obogima bwaki? Bwao. Ehe. Ah. Nigo ere buna teri gento ase obosio bwao. Emiaka omenyete ase obosio bw'ense eye nabo enge ng'a teri gento ase obogima bwao, egekogera rero okororekana buya, mambia gwakorire ki eke? Mambia gwachire. Iga ekororekana buya, nabo okororekana ng'a ore buya, omobere ore buya, ore afya yago ere engiya, otarwareti, lakini nabo ekonyarekana totangaserwe ng'a nyarebe okorire ki eke? Nyarebe orarire, abanto bakwa, abande bare buya, abande bakwa, abande ba abarwarete. Nabo obogima bwaito bore obw'eng'eng'encho nkeyio, amatuko. Amaene ekero omonto nonya bwetenenerete bokong'u. Omonto na bwetenenera bokong'u, abanto na nochi bwerende, nochi bwesarage, mweshimiwa, nochi bwe nochi obeke mpaka CCTV, ekero amakweri achire, akorire ki eke? Amakweri kera aetire, netoka bwerendete buya. Rero buna bono ebinto biaba bobe, boma oborendi botari buya, abanto bakorara bamana kobeka aa, abegete security kabisa, orete ebirogo otumba gesieri, orete ebibuyu bia amache oegekeria, omanye koreta ne chinturago bono obeke ekaraya obeke ang'e na nyaro. Erendete buya, amanyete ng'a yaani enchera akorigia erende obogima bwaye, lakini Bibilia egoteba ng'aki? Nechi bwerende buya, nochi nochi bwegitere buya, noreta baka abanto, noreta korwa ase ng'ai okoreta korwa Buganda Tanzania, korwa South Africa, bagokireke buya, ekero amakweri achire, akorire ki eke? Nigo egoeta bwango buna buna omwaga. Omakwe amobogima bwaito igo bogoeta bwango buna omwaga. Aba obogima, obogima obo! Obogima obo nochio, obogima obo nochio omenye, nochio okore buna ogokora, onye amakweri agocha, iga iga agogochera mobasokano, nonya na ekero oisaransete. Naki ng'aki kore ense eye komenyete ense eye, korarosie obwamate na abanto bonsi, korarosie obwamate na mokao, koratebie mokago empesa, motebie epini. Abagaka mbare epini yaye akwane epini, akwane epini, akwane. Ntwasire momura ominto, momura ominto nkobwatia nakwo omwaka oria omotienyi o kianda, nabwate chibesa mpaka abanto babwate amateni, amateni aye, amana goteba ng'a ndangereri nyare bang'e ebesa, mpaka nonye na ekero toroche ng'a igaa moerio oikire, laki motebie ang'e ebesa yane. Ndangereri nyare bang'e ebesa, mpaka nonye na ekero aigwete ng'a oisire kogenda, ebesa aba amadeni aya agokora ki eke? Agodai kare nyagitari. Yaani abanto tari goteba ng'aki yaya, nyarebe nabwate ebesa yane baba, korage konye kana komanya, nyarebe nabwate esi siringi mia moja chiane, nyarebe onde nabwate siringi mia mbiri chiane, kio kende kerabe, onyora ng'a nokorete ki eke? Nomanyete, lakini atagete chibesa bado, nachi atagete atware, abeke moguko, egento atagete ng'a akore ki eke? Neri gochi korora omonto okoegwa chibesa abeke moguko, nonye na ebitang'e mbikoreti ki eke? Iga agote ng'a mbi chimbekere aye iga, iga, yaani nonye na ebitang'e biamoereire chimbekere aa chimbekere aa. Tiga ah, igwa obogima, obogima obo nigo bore obweng'e mono. Ok- Omonto gokoboka, kokwagenda esabari, nabo ekonyarekana toirana, kokwagenda echiro omokungu, nabo ekonyarekana toirana. Ngatira rinde konkorwa korwa town naikire minyingwa, nkanyora omokungu bwesibeti buya, mokungu bwesibeti buya, akabeka stocking buya, asibete ekerebi. Araire epaara igoro, egari yamwakire eminyinko aria igoro igoro, egari yamwakire agorete ki eke? Araire ense, akanyegete. Kona ko- nka- nkasoa kweboria ng'aki, bono omokungu oyo orarwe bwoye, omana gotebia abana baye ng'a morigie chinyeni. Marogoba ngocha iga anyore morarigie nkobaa akase, nacha airane bono marogoba. Obogima buna obore obweng'e, naye ase okomenya kwao, menya, menya buna omonto omomanyete Nyasae. Biblia egoteba ase egetabu kia Abaefeso isano, tomenye buna abanto bare nobong'aini, tomenye buna abanto bare nogosemeria. Titomenye buna abanto abariri, totamanyeti ng'a nonye Nyasae naro, abanto mbaro ase okomenya kwabo, barabwo nonye nokomanya ng'a Nyasae naro, eki nkeriacha nabarabwo. Nonya nokomanya ng'a Nyasae naro, nere okomoa obogima, abanto mbare ororo amanyete ng'a ase okomenya kwaye, enibo yaye, chibesa chiaye, kera egento kiaye naki kegerete are moyo. Tamanyeti ng'a Nyasae naro, oyotongete igoro na ense. Amanyete ng'a chibesa chiane inche nachikorete ki eke? Chindendete, chibesa chiane. Noche otware chibesa ase obogima bw'ense eye, ekero amakweri achire, notwara chibesa, baba omoimbakwa, baba kibaki mbaro, baba king'ichochi mbaro, baba piwoti mbaro. Yaya, enki obogima obo, okomenya kwao obwenerete komenya buya, nokoba obogima omomanyete ng'o? Obogima omomanyete Nyasaye. Noche otware chisemi, noche osome bakonyore ase barigete na osukuru ahead, Onye chisemi chia Nyasae nchiyo, okomoiroka Nyasae, oyio noro omochakano bwe chisemi, abanto bamomanye Nyasae. Komomanyete Nyasae, nonye nkwararire, Bibilia egototebia ng'a nokorara gwaki gw'ekero egeke, Yeso ogocha, ngotoigwe bokia are togende araria, togende gotimoka ase obokare na kare, ase emechando etaiyo, ase omong'ina, omong'ina otari kwomanigwa. Ase okomenya abagaka baramenye bare buya, abagaka baramenye bare buya. Bakungu mbare tata emenyirira, abakungu mbare emenyirira. Mpaka abasacha nacha nkanyora ng'a abasacha that is why bagocha saa ine chia botuko, ase eng'encho agocha ekero chitoro chiakorire ki eke? Chiamoirire nyasirimbi, ebikungu bire seitari, gochia seina mbuya more, bisubati mbire seitari bikorokwa nyasirimbi, ko biakong'eire baba. Na inche omosacha nkabwate, tene erong'i, rong'i bosa, omo omosacha omoruseti para akamoakanera chiombe, akomoroka erong'i bosa, erong'i. Omosacha oro ng'aki tiga ng'iche kobua muramurire, gose chitoro, akona gocha naende orabera isiko aa, akona goaka epatiroli, igo nki ataimeti, chitoro gose chinchire kore ki eke. Chitoro gose nchimoire, egere rinya sirimbi kararara, esirimbi. Lakini togoika igoro, emechando yaito egokora ki eke? Emechando yaito ekobao, okwomana nkokobao, ribero ndikobao, amakweri takobao. Bibilia egoteba ng'a amakweri nasiribwe goika rirorio eri, goika kare na kare, ekero Yeso agocha. Lakini gotomenyete ase obosio bw'ense eye, amakweri noyo are amo naintwe, amakweri nkoratochande are. Amakweri nkoratoitere are abana baito, amakweri nkoratoitere are abe aba abasacha baito, abasacha bakure ekenyoro. Nachire konyora ng'a abasacha abange ingiya ekoera abakungu bago batari gokwa bwango. Bakungu omanyete bakoborora, bakoborora buna bono amatanga aya ere agakorera, akoemboka amariga ero ere obwena, abasacha bakorera gochinda, nkorakwa more moratotiga intwe abakungu, bakungu mbuya more. Abasacha nacha nkanyora ng'a onye aba abasacha nainwe rera, abasacha rera, nainwe nainwe ri nainwe iyeria amariga, ng'a bono bwekong'eti, ng'a ng'aki ngochia korera ase abakungu barandore, rera obwene. Bakungu na abasacha bande bagokubwanga ase eng'encho ago agokong'ontwa, abakungu mbare bacha ase itari bagokong'onta abasacha. Omosacha osinywa gokwana ng'a gaki nkwae guse, achia gokubuna akire igo rende ngocha gokwana ase abasacha bande ng'aki bara, bono omosacha akoegwa mambia four four, omosacha four four. Aremereria igo ng'a rende gaki nki ngocha gokora? Ki inche nkwane ase abanto ng'a nkwakunde, ng'aki gose egocha koba abasacha bane. Omosacha kunoka nayeteba ng'a yaya baminto, nanyarekire, baminto kera rituko ebiboko ngokora nde ki eke? Nabo ekonyarekana amasubati aya twanywa chitiero, nabo rikonyarekana riagoisaransera riagokumbora riagokumbora riagokumbora, ko kobori buna ng'aki bono ore chindera iga ng'a yaya. Teba ng'a yaya tata, chindugu chiane, nakorire ki eke? Nanyarekire aa. Egera abasacha mobwene ase erieta ria Yeso. Tiga kona gocha, omokungu ere gokwamwaka agotenena egetwe egetunu igoro okura ng'a uuwi, omosacha oyo onyarire ong'itire igo boki boki bore gakona kong'imbora, ere obwena. Aye bono nora ng'a inche nkwane, inche nkwane, inche nkwane, korakwe more mototige abakungu tore buya. Amakweri, amakweri namabe, amakweri kachire taribwati, amakweri tabwati kogosa, amakweri tabwati keigoso, kachire ase omochie, nabo agokorusia nonye naende kwane komanya amakweri iga akoira nonye na omonto omuya ase ase efamiri. Akogenda apikie omonto omuya, omonto oria, makweri tari kona kopiki banto aba bande batari ba ba batarochi nchera, agopiki, akogenda mpaka ase omonto oria, oria ore eriso, amakweri amane gokora ki? Apikie omonto oyio. Bakobori ng'a mpaka abande babori ng'a gaki nyare batare goku nyare batigare, yaya, eyio na ekalenda yago, lakini ekalenda ya Nyasaye, nero iga ebwate enchera yaye, ng'aki bibilia egokwana bono ase egetabu gia Saburi, Saburi tisaini. Ebungo biaye ikomi na ikomi na bibere. Soma ango. Zaburi tisaini, kumi na kumi na mbili. Soma. Emiaka y'obogima bwaito nemerongo etano na ebere, onye tore ne chinguru nemerongo etano na etato. Ah, emerongo etano na ebere lakini obogima boichire naki? Nemechando. Naende obogima obwo bogoeta bwango. Aba, ko- computer baba ng'aki kwai gwakora egia kumi na kabere. Aye computer, irorere egia kumi na kabere, eh baba, nabo nabate ng'a abanto bare macho ine na abakong'u. Soma bono kumi na mbili. Igwa, toorokererie, tomanye obweng'e bwaki obogima bwao. Nyasaye akworokererie, akoigore amaiso, omanye ng'a obogima bwago omenyete nigo bore obogima obweng'e, erinde chingoro chiaito chibe naki eke nobong'aini. Abamokirete rogoro aa em- nda ng'aki, omosabore bono nkorigi, abamokirete ng'aki bono mokirete iga naende tobaete eema, ng'aki ebuku yateba, mbuya more. Bono motarika rende inwe boku, lakini simba aratiare gocha aa, anga abakungu nabo bara ng'a mosacha nsimba, mosacha nsimba, lakini. Baba baba abakungu abakungu basoe gotenga basacha abamura. Okobuga ng'a mbabwati mauga, okobuga ng'a ne chinyama chire omobere chioka. Bagotenga bagoonchokanani, e- e- ebisona ebi bioka bigoonchokana round, nki eke kiaba ense eye? Makungu achake gotenga, hee, baba baba bakungu bakungu bab Basacha batamanya gotenga, mosacha otenge hii. Igwa, torakererie, tomanye naki obogima bwaito buna bore obweng'e. Koramanye obogima bwago bore obweng'e mono ase okomiamia na okoramokia, nabo ogoisaransa obugete omonto agaisaransete, kumbe omonto akorete ki eke? Omong'ina onde akagenda kwaga enchagwa, gachia kwaga enchagu rende, akagenda kakorire kwaga ench yaani atarakora kwaga enchagwa, akabua ng'aki na nachete na erongori. Agacha na erongori rende akanyebeka abwo ase ege ase egetenga kia ritoke, akabua ng'aki yaya ah narosire nyigwete, gochia agaika saa saba tiga ng'ende nywe erongori eye, naende nkore ki? Ng'endereri kwaga. Gakora ko gakora konywa erongori, akabua tiga ndatumoke ake, kumbe otumokire okorire ki eke? Otumokeraniri. Bono abanto bagocha koboria ng'a baminto mama ochiete mogondo mono ng'ai achiete, bagochia goika bakonyora ng'ai akwerete, na ase egetenge ensemo obogima bw'omonto buna bore obweng'e mono. Obogima bwao buna bore obweng'e mono. Rende amatuko aya, Bibilia egoteba amatuko aya namabe, abanto torosie obogima aito na Yeso, kore okobwatana na Nyasae, kore moyo, naye kore okobwatana na Nyasae, nonye nkwararire, otarware kore ime yang'o. Are kore ime ya Yeso. Bono nora obwamate bwao na Nyasaye bore obobe bwogokumia. Aye na Nyasaye yaani bwamate tiboiyo. Ogochi goteba ng'a mogaka nchwe ekanisa, kwamagoteba ng'a ekanisa nimbaete omokungu na abana. Kwani nye Yeso na omokungu na abana akwerete? Basacha motacha tini rende. Basacha, ngocha more etini? Motagwancha omwanche Yeso kore moyo, kore ne chinguru, kore buya iga naye kore na obomoyo, oanche Yeso. Togwancha Yeso ekero chiakoereire, kero oroche ng'a bono gwaisire gokwa, ndangereria pastor mbatise aa, ekero kwarenge buya, ore ne chinguru chia okomokorera Nyasaye, kwanka Nyasaye kore buya kore moyo, korera Nyasaye emeremo, naye rende Nyasaye kore ne chinguru buya. Bono abarisia abwo buna baisaransete ababegete chisuti buya iga, igo basaregete emetwe. Bagoteba ng'a ba mo- mo- mogokwana aria isiko, basacha aba, ngototiga more intwe abakungu toende kanisa rende. Tang'a abasacha bagochia ekanisa bagambeire, yaani abarisia buna bare iga bagambeire. Ng'aki okaigwete omosacha okogenda omomanyete Nyasaye, omosacha omomanyete Nyasaye ng'aki akare omuya, mosacha okare omomanyete Nyasaye. Abanto bamanyete Nyasaye, na abanto abaitebere. Ntagete gosoma ekebungo ekemo, Nyasaye iga agoteba ase egetabu kio gioko giokomanoka e isiri na moja ekebungo eke gia kane, iga agoteba ng'a Nyasaye natinye amariga aya abanto baye bakorera, ng'aki bono egoteba? Isiri na moja ekebungo ekemo. Ere natinye kera ririga korwa amaiso y'abanto baye, amakweri takobao rinde, nonye nokweumia nkokobao. Yes. Ehe. Gose okorera, amakweri tokorera abanto baminto, abanto baminto basirire, nonye na Asenati buna are iga, nonye konye kare moyo, abanto bamwabo mbamanyete ng'a o aunty nara. Makomoke nara, moiseke ominto nara, abanto mbamwanchete. Monto taiyo otari bw'eng'encho ase obosio bw'ense eye. Genda aye gachia orore, gachia orore nonya ne chichokora chire town, aye nyekune, ekero kwayekunire, naye okomanya ng'a abanto bamwabo mbakorete ki eke? Mbaroo. Omwana bw'omonto, omwana bw'omonto karoo, kare moyo, nare na abanyene. Bono buna Asenati akure iga, tiga mbate ng'aki, abanto abange nabo mware korora ng'a Asenati tabwati eng'encho. No, Asenati nabwate eng'encho. Nyasae monto taiyo agotonga ase obosio bw'ense eye otari neng'encho. Nonye naba Nyasae atongire ebirema, nabare buna bare, Nyasae iga akobatonga egere intwe tore ne chinguru, tore namagoko, tore ne tore buya, to exercise our talents ase omonto onga buna oyio. Omonto taiyo ng'a bono oyio nonye arara kende nkeiyo aa. Alikuwa na kusudi fulani Nyasaye alimotongirete ase obosio bw'ense eye. Ase aye aro, lakini aye naye obere to. Naki naye oberete ase obogima bwago ase ense eye. Totongiri bosa igo buna rigena ri, buna rigena ritongire abwo bosa, yaya. Nyasaye iga akobegete oo nesababu gete, egere erio naye ase okomenya kwao na obomoyo bwao, naye okore emeremo ya Nyasaye aganetie. Nabo okore emeremo nonye ne konde goisaranste mwao, okore emeremo, kogenda mwa nyarebe, omote ng'a nyarebe Nyasaye nagwanchete, omanyete abanto mbara. Abanto mbare abakwete emioyo, abanto mbare ara abande berusiri moyo, lakini ose kogenda mwaye omokorere ogosaba omong'ina otari mosene, ogende omokorere ogosaba omote ng'a baba more ominto, Nyasaye nakorete ki eke? Nyasaye nagwanchete na enachire aa tokore ogosaba iga. Omonto oyio obwenire, ebirengererio nabo bikobwena. Bono noo tora amang'ana yoka, mang'ana oka, mang'ana onye naya siasa, hee, siasa yoka yoka yoka, abagaka bamanyete siasa, siasa ero bamanyete siasa. Stephen tara si si onde ti richuma ndirakora kende, totagete gochora oyonde, ahee, nonye na oyio onde morachore, bado still, iga arachi gokonya mwaye, na abana baye, tari aye agocha gokora ki eke. Gose bono omogambi nare mogocha gochora ache kobakonya? Eh, mogokonya omwana bwe riraba ere abaretere emegati obatumberera igoro aria mwache mwoyia. Hakuna siku, goika oboke korwa mwao, naye ogende okore ki eke? Okore emeremo, oragerie efamiri yago abanto bao baragere. Ah, nigo mombwateti gose inche mbabwateti? Monyigwete bori? Enchera eye mokanyegete nabo moko monarete gokanyeka seino aa? Ee, gaki igo mbuya more rende, inchera moikaransete more buya bori, eh, naende nonye omogaka oria atakwana na onde, gotiga aisaransete aganyete aranderigwe, igwa, bono ekebungo kia omoerio, ekebungo bono ngosoma na ekia omoerio, igwa, egegoteba iga, iga egoteba iga ase egetabu gia Isaya, eh, Yohana, Yohana isano, ebungo biaye emerongo ebere na na nane, soma ango. Yohana, Yohana isano ebungo biaye 28. Imokumia ase aya bono efamiri igwa, imokumia ase aya. Ense ngocha ere, ekero abanto bonsi bakwete bare ase embera, baraigwe eriogi ria Yeso Kristo, ina barabwo nabasoke. Ah, baria bare gokora amaya ase okobokigwa kw'obokare na kare, na baria bare gokora amabe bare gochanda abanto, na ase okobokigwa gw'ekina. Ah, motateba amina, mwaigwa bori? Motote na ekegusii mo egeswahili mokogwa na egesongo gioka. Naki bono nkoratumia ko ntakemanya buya igo, ntakoratiga. Naki bono moroche mogo iga iga mbuya mogonkorera? Oroche ndabakwanere ekebungo, tori goteba amina, aye oko enchera origereretie toigweti. Igo mbuya mogonkorera? Naende oroche buna twababekerete ema buya, egere moitwe omogaso. Baria bagoitwa omogaso naende bateba amina. Igo oroche mbuya mogonkorera? Ensa ngocha ere, abanto baraire ime ye riraba, nonye na Asenati buna araire bono, buna Isaramu buna araire aria ase enyomba yaye esanduki, gakobekwa ase embeera ime. Ensa ngocha ere, ekero Omwana-o-mwanyabanto arairane, abanto bonsi baraire ase chimbeera nabakore ki eke? Nabaigwe eriogi riaye, baturusibwe oo, babokigwe korwa ase chimbeera. Igo bono oyogocha kobokia abanto bakure, iga akorokwa ororia oyo, Yeso Kristo, nere ogocha kobokia. Nabo Biblia egototebia. Iga abanto nkokwa bare, nanyore omwanafunsi gete, baetete timbatebeti, inche Dennis, omorandi Dennis, ase esukuru yaito, esukuru engiya sana, esukuru enkong'u, esukuru enkong'u ya Nyamagwa, Nyamagwa mixed, gokoreta omwana ogo, ebibungo akonyora, nonye kare omobe, iga akoba omuya, obioka. Aye oroche ekieni kiane, ndamosomera bitatu, Oroche takoba buya? Hii. Baba arika nobari, arika agateba ng'a eri nere esukuru yaye, abe arika tari korwa sukuru aria akona goteba ng'a esukuru togende bosio, inki kere emete aa? Ah, aye ngotema ore tata omosacha oywo, tori mobe, aki monto onyore abana bakobwekaine ang'e batano. Ekenyoro gekoba buya. Manya oroche aisaransete aria naria aba naria abagambi bande bagoeta iga bara bararigereria ng'a monto ochibori, arikano arabue buna onde bwensi. Tiga Nyasaye anya kogotengerera mogaka. Igo bono, yarenge igwa amakweri. Bono soma eki kia omoerio, nakoreire abwo, kai. Bono soma eyio Isaya ishirini na tano bungo biage bia nane. Soma bono. Korera abwo, riori riori inche ndandi boiri boiri boiri. Omonene Nyasae nasirie amakweri goika rireri eri, goika kare na kare. Igo amakweri kotore nya Yeso taracha, amakweri nkorakore are ki eke? Amakweri nkoracha are, amakweri nkoraira are abanto, amakweri nkorakoira are, onye Yeso taracha. Lakini obuya bwoka, ogosemeria mbwate, aki Yeso ogocha, amakweri akorire ki eke? Aerire. Bibilia egoteba ng'a amakweri ntoyasekerere. Enchera nere abanto banarete gosekerera abanto bande. Abanto ngosekerera bare abanto, enchera eria tibogwaka risako baka mwakonoria, mogoseka ng'a hee, epaa, mwakana. Amakweri ayio ntonyasekerere kero Yeso arache, lakini Yeso ataracha, aba abakungu nkorakwa bare, abasacha nkorakwa bare, abana nkorakwa bare. Makweri namabe sana, makweri, amakweri namabe. Omwaka timeti omwaka ki oria nkaigwa, omwana onde akarikwa obosigari, ekero arikwa obosigari, ng'a ogoika riria akorire korwa ecollege akogenda agotumwa emission, the first day atometwe naende akabugigwa amasasi. Nkarengereria ng'a gaki naende boranyore omwana oyio, konya ng'ina nere otebire na ise ng'a naintwe twakorire ki eke? Naintwe bono twabiokire. Gaki karanyorire akabarua, nabo arasire mwana onde omwabo. Lakini amakweri amabe. Bono egento togocha koyakorera, Yeso ogocha nokoyasekerera, nogoteba amakweri ng'ai chinguru chiago chire, ng'ai okobua kwago kore, toyasekerere kabisa, toyakororerie. Omanyete chingaki chiria chia kare, kare eria yaito, 1931 gotira riria tware gokina. Bagisangi bane inche mbaiya abakwete kare, inche bweka ndoo. Riria kare amakweri enchera nere tware koyakororeria, ka monto gakure twanache ebituma. Lakini rende aba mwacha rero mokamanya ng'a obwo nobochinga, bono mogotiga rero ebituma abanto baria. Riria kare tware goata chinyongo twasokia ebitanda korwa nyomba twabiumami. Bagisangi bane mbaiya, barantebie amang'ana ng'a namaene. Amakweri enchera nere tware koyakororeria riria kare, lakini bono amakweri tokonyara koyakororeria. Bono Yeso gagoteba ng'a ekero arache amakweri nasekererwe, amakweri nakororerigwe, amakweri ntonyatwere amate, amakweri ntoyaserie ase chinguru chia Yeso. Ekero Yeso arache, oyoirete ekebunguo ki'amakweri, Ourete Saitani ekebunguo ki'amakweri, bono nere obwate okobua. Yeso ogocha, amakweri aye tokorara. Bibilia egoteba ng'a nokorara, omonto akorara chitoro bosa igo. Yeso ogocha, baba asenati mbakore ki eke? Mbabokigwe korwa ase abakure. Bibilia yateba ng'a abande mbabokigwe ase okogambigwa ki? Gwa kare na kare. Na abande mbabokigwe ase ogokora kwabo amaya, abande mbakore ki eke? ase obogima bwa kare na kare. Bono aye ng'aki oroche? Aye ng'aki oroche buna oisaransete aa? Yare koba naye nkwarare, naye kwaraire buna Asenati araire, Yeso are gocha, ng'ai gose oratoke? Ng'ai gose ensemo ki orabokigwe? Aye Yeso are gocha, buna oisaransete aa, baba bwetegete obegete ekerebi ekiya, Yeso aracha bono, ng'aki gose orabokigwe? Naye ochandete abanto ekenyoro. Naye ochandete abanto, ochandete abanto, banto mbaria bachandete abanto bande. Nkorabatebie inde abanto ng'aki, nare gocha koba omorogi, kanga inche netajiri sana. Nare koba omorogi, nkoigwa more ng'a abarogi ngotinga bare omwana bwa omonto, bamotinga takonyora omwana. Ndatangase eriogo, mbatebie buna ebinyaroke ebi bino bikona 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 gofotokopi mwana nyomba, ngote ng'a eriogo ndirangokire katanyora mwana, nobe togora? Bakungu aba mogocha mogore amariogo aywo? Ii, ebinde biasinyire biatigeire form tu, in ngokabekera eriogo, ngote ng'a eriogo ndire aa, omonto agochi gokaboria ng'a what is your name? Omomura ochia komoboria inche, omana koembora amariga, orera orera mpaka oike ase ng'ina. Abakungu mbaramotabe mogore eriogo erio. Bono abarogi nomora, mobisete etalenti riba mogo monyekore mogaso, onye nogosoka ekerundo, otebe ng'a inche nomominyoki, inche nkebichoge, ominyoke aa mogaso igoro tokoe zawadi. Barogi bono mbuya more? Igo mwakira? Igwa, amakweri nasekererwe, amakweri, babasoma ango, machoine. Computer. Natinye amariga korwa ase amaiso y'abanto baye bonsi, amari nasirie ogochaywa abanto, abanto tata mbachaire ense eye, abanto mbachaire ekenyoro, abanto mbachaire, ng'a nasirie nonye na ogokora ki eke? Nonye na ogochaywa, abanto mbara mwachaire, mwachaire, iroka gaki seito, seito noo twachaire. Abwo ominto ngochia koinyora, gaki esuti eye Yeso nomuya, aki komwancha Yeso nekeegwa. Komwancha Yeso nebahati engiya sana. Aki tiga mbatebie abakungu na abasacha more aa, onye ntamwancha Yeso, kanga inche bono nechokora town naende inche mbwate kanga ninche kanga inche ngamberete chichokora town engima. Lakini obuya bwa okomwancha Yeso, obuya bwa okobwatana na Yeso, obuya bwa okomenya ime ya Yeso, obuya bwa okobera ime ya Yeso, gaki abasacha bare aa, komwancha Yeso nekeegwa, komwancha Yeso nokonyora okonene, ring'ana ri'omosaraba igo rire oboriri ase abanto bagokora ki eke? Bagosira. Korende ase abanto bamwanchire Yeso, mbamanyete inki omosaraba, ring'ana ri'omosaraba, mbari understandeti ng'a ninki omosaraba. Nokonyora, it's a big gain, ring'ana ri'omosaraba. Kinkoratebie nonya na abanafunsi baito aria nyamagwa, mbatebie ng'a abande baito twarure are, Nyasaye otokonyire orabatebie ng'a ase abana twaiboretwe minto, abana twaiboretwe minto, ng'a ase abana ikomi na babere nonye bachete gosira babere, togatigara ntendi tore naende moyo tore twensi, ng'a omwana oyo nere bweka okorete form four, ng'a naende tari ogokora koria form four ng'a na esukuru agochia kera rituko. Neri ng'aki yaya term one ting'iyo engima, nterm two, obwande chambu. Ngasoma form one esukuru eng'ao, abalimu mombwata. Ngasoma form one esukuru eng'ao, ngatiga esukuru fees. Nkagenda form two esukuru eng'ao, ngatiga esukuru fees. Nkaenda form three esukuru eng'ao, ngatiga esukuru fees. Ngachia gokorera eya form four ang'ao, ero bono ekacha kombidi ng'a ko nakora, nkagenda korigia efees ncha goakana nsoki amatemu riria are gocha riria are gocha gochi mpaka mpaka February. Egere erio inche nkorigia chibesa ng'akane amatemo gagosoka, inche nkore ki eke? Nario ebinde mobibegete esukuru, ebimwana, emetwe egwatia, ebi bono obuga ng'a ng'ai gose akagwete, oyo Brian omoromu gose na omoticho, yaani abana gete abakong'u. Binde bikorwa sibota bi bibwe biberegete emetwe okobuga ng'a ebi emetwe eye ng'a biberegete korwa, yaani ebimwana ebi. Igwa ase chingaki chi'omoerio, inachibe chingaki chinkong'u mono. Aya naro amatuko twaikeire aa. Mama komenyete naye kore moyo, naye korarosie obogima bwao. Rosia obogima bwao na Yeso. Egekogera ogokwa, korokwo nkokorete ki eke? Nkoroo. No nenchera orakwe, nabo ekonyarekana. Omoteri naro ogotera omoteri naro ogotera ng'a enkobera goita buna bono omong'ina. Enkobera goita buna bono, enkobera goita ng'ai orabe, motamere Yeso buna bono, mota Intugete na abakungu boka bagotera, abasacha bamae abasacha mbamaeti chorus eywo, aigwe, amatera naro barabwo bamanyete. Igwa, obogima, obogima obo nobweng'e mono. Yeso kagocha, amakweri nakore ki eke? Nasekererwe. Eri nari ring'ana riogosemeria nainche, rikong'a chinguru, rikong'a amatuko aya tomenyete namatuko amabe, rende obogima bwao, naye rende obogima bwao, naye kore buya, kore nogosemeria, kore buya iga ne chinguru. Naye kora ki eke? Rende obogima bwao. Lakini nabatebie ng'a nonye nonye na abana baino, nonye na omogaka oo, nabo agonchoka abe ki eke? Abe esumu. Mwana kong'u gochi gochi seitari, inwe seino aa na abanto abaya more. Mwana kong'u omosacha oonchokeire omwa omokaye ong'e o- okenyire ebitari, agokenya ebitari agokenya ebitari. Omosacha onde gochia aria kwe gochia aria gochia aria kwerende Eldoret, omokaye agacha na abana. Agacha na agacha na akamwana akamo. Ekero acha na akamwana akamo, obogima ense eye nembe, ense eye nembe, etiga ase amagoro a Yeso. Ekero acha na akamwana, omosacha oyo akamana gotebia mokaye ng'a genda gose inwe orabakwania. Agatiga rende akamwana kaye akachete nakarokwo, akagatiga na ebimwana binde mbire abiberegete emetwe buna ise. Basi rende nabo abang'ina bagokwana. Akamanya korora ng'a aganto aka bono, aganto aka gakomeramera endagera, okorora ng'a gakagwete ise, ise oyo ng'ai bono akari. Omogaka kogwancha, kogwancha orogena, ancha naki? Ansa ancha na ensio, nabe nomanyete ng'a abana abange bare ebirenta na emechi, naende gochia nabwo babiogete. Kori oria abagaka bono abana aba mokwanga, aye nomanyete ng'a noyoino noyo iso ore. Oyomanyete ng'a noyo iso ore ing'o? Inyoko. Otherwise tobwati omogano buya, nonye naye oyo aye okwanga abana ng'a akamwana aka kakorete omosu buna gose ng'ai karuete, nabo ekonyarekana naye tori oyo iso oyo. Omogaka oyo akamanya kobwata akaimoka, akamwana karia akagenda aka agakarangeria ng'a inchuo yaa totare gochia aa. Ekero aika aria moroche ense eria ya Eldoret buna ere ere abama abanto baria babwate emegondo emenene, ande ase nare eguto ekaremete, ase nare eguto ekamanye akamanyete ng'a eguto nekaremete ase gete, akagenda agaaka akamwana karia, agakora ki eke? Akaruta gochia enkoro eria ya eguto ime. Omokungu gakari korwa sobo, akanyora ebimwana binde bi ebi binyorire aa, birobio nabo bikorete ki eke? Nobire, ko karia achete na karakwo, karakwo nkakorete ki eke? Okoboria omogaka ng'ai rende omwana achia, ng'a yaya inche timanyeti, boria abana bamwabo, ogochia koboria yaya walienda na daddy kwenda huko oo. Omoerio oye, bono omokungu oyo agachandeka, gakona koriboti goeta goeta, akona goaka baminto, omwana osireiri, omosacha oyo noakirete, naende akoimbora obokima. Basacha tata nabakong'u more, gochia intwe abakungu mbuya tore, baka basa. Omosacha akoimbora, akoimbora obokima, arume abegete baka chibiribiri aa, abegete ere akone koriga mora ng'ora ng'ora, omwana okorete ki eke? Omoerio oye, omoerio oye, ekero akamwana g'echirani gakare korisia chiombe abwo, eng'ombe eng'ombe eria e- erome obonyansi, yasingisia omotwe. Eng'ombe, eng'ombe egocha komanya ng'a omonto nare enkoro ime, ya e- e- ekorisia, yarigereria, ekorisia, yarina korigereria, ekona gosingisia. Akamwana gagocha koboria ng'aki, geke bono eng'ombe, ekona korigereria iga. Omwa akamwana aka gagochia korigereria, gakonyora na omwana okorete ki eke? Orutire ime. Akamwana akarokwo bono kagocha gokura ng'a nyarebe oyo okwerete ime aa, abanto bagochi gocha, kegocha gochungusu tata egocha komanyekana later ng'a nomosacha oyo. Naende abasacha nabakong'u more, tata mori kwegosa. Nonye igwa ense yabeire bobe, kore moyo naye rosie obwamate bwao na Nyasae. Saba Nyasae gokorara, saba Nyasae gogokora ki eke? Gokoboka. Tiga komenya buna omonto buna enyoni, tiga komenya obogima bwao buna enyoni. Nonye na abanto bande mbare aa, ere amanyete ng'a obogima bwaye na okonywa, akonywa a- o- onywa mpaka orara ime. Na Bibilia egoteba ase egetabu kia Habakuki ibere, Yateba ibere, 15, egoteba ng'a omonto oyio oragererigwe, ng'aki bono egokwana, oyio okoroseria abanto bande ebinyugwa, na abakungu bande mbare abakwenga, eh, kono kwenga ng'a inche chibesa, inche ne chibesa ntagete. Baba mokungu, na basacha bare aa, abakungu babo bakwenga, aye oyio mosangete na ekenyoro ekegima. Obobe nobw'omonto oria okoa omonto onde ekenyugwa, gochiochoganirie nobosongo, giamotindia, erinde anyare koba gekoriga akorigereria obogitirianda bwaye. Obobe nobw'omonto oyio okoengera abanto bande chisumu, abanto bande baengeire abanto bande chisumu. Ere kagoicha anyore chibesa, inche chibesa ntagete, someria abana bane, eh nkobasomia ore, hakuna shida, nkobasomia ore, lakini tiga ngotebie ase bagocha gotoka, nabo bagotoka aria bagoteba bagotera korwa maate, Brian otera korwa maate, manyete matoka ng'ake esuguri konde sigisi. Na omoisia onde omana gocha korwa rogoro ng'a oye, oya, oyonde oya, embuyu, embuyu, igo tari akoramete ng'a aye na ekebuyu, embuyu, yaani a- Abwo nabwo okoengera abanto b'abande kere kieke, abana b'abande banyure chisumu, abande banyure ba yaani ebigori biane naki nabate ng'aki, ebigori biane buna bono nka, yaani ekero ngochia korigereria abana bane, abana baminto ebe ebige abagisangi bane, yaani mpaka nkorigereria nateba ng'a gaki ng'aki ase Yeso gwakorete ogantoria korwa abagisangi bane, ekero okobarigereria okobuga okobuga na emiaka sabini na saba abwate, omwana omosae buna inche. Abanto banyure amarwa ba Yeso ogocha, aki tiga Yeso arache toramweresa buna kware koengera abakungu b'abande na abasacha b'abande. Omoko moko moka omonto akoemborwa kioriseri, omoko omokungu akoemborwa araire egetenga ime ase eng'encho omosacha are konywa amarwa bwogo, kwamana gokaga ng'a amariga ayio naya bosa. Amariga ayio ekero agoiteka akorera egetenga ime na abana. Ase riria obokendu amariga ayio goika akoiranere, iga akoba buna ekeboko kego ebiboko bia Nyasae bigogotwera aye omokungu oyo ogaisaransete bwoye. Chaga Nyasae abakonye, naye onye gokwenga nabwo abande buna abwo, nabwo abwo bakonywa bamana kogenda babwa ba babwata onye na eng'ina. Babwate onye ng'ina akomoaka ebiboko foo, akwembora ng'ina. Oyonde na- nabatebie bono akabwata ise, oyonde akabwata ise rende bono kaigwete aroche egekuba mamura nare monyorete aa, chingote chingote. Akabwata ise, akabogoria gochia roche maate, ekero ise achia komoboria ng'aki rende ogosimeka emete, roche maate. Moisia oyio akamanya kobwata ise ng'a kabu, akabeka ireko. Agasoa gotirimboka gochia maate roche. Agosoa gotirimboka gochia romoche, ise okomoboria ng'a ise bono ogo ise gese okogire, omanyete abagaka nainwe ndire mogoechasa, ng'a yagambwa one, eh yabeire bobe, nonye na ekero oroche yabeire bobe, omogaka onye tori bitega, soka egeka ekio, esiekerera aye okonye obogima bwao. Ng'a bono, ng'a yanga ogoaka agambwa one, yaya, aba bande barire ebinto babegete monwe. Abegete ebinto gete monwe, yaani okobuga nkabisusu egotioka yaani monto abegete ebinto, atumbete ebinto monwa. Baminto, omonundi obe. Ekero aikigwe roche, omogaka kare igoro abwatire buna ekerambu, akiriri kiri, omogaka oroche abwate chikiro 42, omoisia abwate 83, half, agotirimboka gochia maate, ogoiki roche, omogaka agachia koba ng'a chimbaru ya chiarorire, chimbaru chiarorire koratiga ake rende yaa, ekero arora ng'a nsa ense teri buya, ogochia goiki boroche, akabekwa nse, agatebwa ng'a yaya omogaka naro oratirimboke ng'ora, nakorete oche kong'orokia ase nkobeka emete. Akamotebia yaa igaa onsi nkwago yaa, eri negosori narenge, aa onsi nkwago yaa kebika mogo. Akamanya ogokana roche maate eriogi ndike igoro, aya omogaka akaba omwoge, bagaka ogea, ogea bagaka, ogea, teba ng'a eh, aye kokwarorire ase omorindo ore, aye roria oo, batebe ng'a yaya nainche abwo noo naroria, abwo noo naroria. Omong'ina aisaranse na ekomiti ya abaisi baye aisaranse jikoni, bakogamba emeeting, ng'ina ng'ina are omochairman, mogaka aye kwabutokire. Abakungu aba nababe abagaka, aye orobe omenyere, oramenyere amatuko aya otigaretie emegaka, eye emiaka eye otigaretie foo, aye kora ororo okore ki eke? Lakini onye nokona koimokereria ng'a inche nkogamba, nkwa. Emeeting egoisaransa bamana goteba ng'a omong'ina mobange, banga omong'ina morete Nairobi, mong'ina oirwe Nairobi, mogaka bono igaa nokona goutera na amasaku iga okona komongera ase omong'ina nachache, mong'ina ogotebia nyagitari inde, inde eward, abwo are ase aisaransete arigeretie etv eng'ana enyasii. Ekero aba abakungu, hee, mwakwamboka ine, mwakwamboka inye, bungosi kumi na sita, omokungu nasinyete ng'o? Nasinyete Nyasae. Nabo egoteba bo, mwana gosoma kebungo ekio. Agokorigereria iga agosomete agokorete, bas. Aye bono riko nogoetungwa aria ng'a, ng'a igaa, bwana igaa, akorigereretie ata ng'a ehe, omwaka oyo amochani okore aye nario orarore. Amatuko aya, ng'aki are? Mabe. Menya buna omonto ore na obong'aini, tiga komenya buna omonto ore omoriri. Egekogera egekogera amatuko aya na amabe, naye menya buya ne chisemi, naye bwakora okobwatana nomo kora okobwatana na Nyasaye kore buya, omosae naye kore ne chinguru, naye inchuo mwa Yeso kore buya iga kore moyo buya iga, tarara aye na amagoro ao, oche mwa Yeso, otebe ng'a nainche namwanchire Yeso, nainche noo ndaa. Bono intwe baria twamwanchete Yeso mbobe tore? Bono buna nkororeka nonye tindi kieni, Yeso tari gonkora nabe ekieni? Oroche ng'a ng'a esuti eye M40 nagora kwerende taracha, onye Yeso a onye Yeso atankonyete kanga namanyete ng'a esuti nkogorwa ere, yah. Okomwancha Yeso, bono aye nora na risati ria Jubilee, tuko pamoja. Gochia sobo mokao, mpaka akumia ng'a gaki, eh gaki nanyometwe korende goaki ko. Begete rirong'i gete. Nonya na egunia ya echae tebwati, yaani tebwati bono. Asibete omochibi, omochibi bono Aah ebikoroto nobira abegete. Igwa, bwatana na Nyasaye gokorete ki? Kore moyo, nonye nkwararire, orara ime yang'o? Ya Yeso. Eke nakio gioka nare kobakorera, batebe ng'a bwatana na Nyasaye, kobwatanete na Nyasaye, obogima bwao bore buya, ogotara ime ya Yeso, nonye kore ase obotaka, mokungu nochio nochio obe ime ya obotaka, nonye kende nkeiyo bwoo, mosacha notatwara kende, kore ime ya Yeso. Lakini nomanyete ng'a gocha korosia omorisia, omo yaani konyora omwana korwa omochie ogo okorokwa omorisia, okwo nokonyora okonene. Mwana okorokwa omopastor korwa bwogo naye omogaka ng'a omwana one na omopastor, omwana one na omodikoni, omwana one na omodikonesi. Eri na erieta rinene, obwenerete kobeka amaru nse, otebi ng'a Nyasaye mbuya mono ase ekeegwa ekenene, ee ebinto kwarang'eire emegondo, kwang'eire chigoroba, lakini ekeegwa nkere ong'ete, na inche nimbwate omorisia korwa bwone. Tari ng'a negasi egosori igo, aba ba aba ba rero bagoeta para, aba bagoeta para oyo oyonde aye mbora ng'ina, ekero ng'ina ekero ng'ina achia kobisa ekebande kiaye, omoisia atagete kooneria, aonerie oboremo aonie oboremo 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 bwaye, atagete koonia oboremo ng'a, atagete gotebia ng'ina nsaineri by force, saini oboremo bwane ng'onie. Ng'ina ogochia komo ng'ina ogochia kobisa ekebande rende, akamana gochiera ng'ina nyomba seito aria rende buna tokabichoge buna bakabichogete, akamana koembora ng'ina ng'a ng'a ekebande. Ng'ina agacha korora bono ekero acha korora oemboirwe, oisire goika ang'e na ogokwa ogocha komotebia tata omwana one eki kere mbegete rigachi abwo, agasokia ekebande akagenda agachia kooneria oboremo. Ekero aonia oboremo akabogora epigipigi akagenda akamenya nyanchwa akagenda akamenya nyanchwa. Akomboete egoroba iguru, akoragera chichabati fofo mambia. Aba, gaki abasacha na abakong'u more, gochia abakungu na abatari tore, yaani akamana koragera akaragera, ogochia gokora omotienyi oyomo oyo okabere, agwakane agwakane enyo chibesa chia oborimo, agwakane enyomba siringi elifu isini na sita. Gaki chibesa ne chinkong'u. Baba ominto oyo, ekero achia goakana oyo omotienyi omotang'ani agaakana bakoragera mbuya, na abakungu nabo bare aa, abakungu nabo bare bare tayari, baba bakomoesigikeria ng'a omonto naye, omonto naye hii, omosacha bono agachia korora buya, bakungu ba egesibeti babegete egetingira, tari buna tari buna abare aa enchagwa abegete. Mwana amoitererete amache akore gotioka chindusa, abakungu baria besibeti barabwo egetingiro ase ebiasara, biasara egetingiro babakire buya, agoseka oboke. Momura oria akeba, omotienyi oyo okabere, ebinto bigasoa gokora ki ege? Bigasoa koera. Igacha ng'ina oria, oria aitete. Noirana ng'a bono emate omanyete, momanyete chibesa chiane omanyete nachete nkaiberwa aa. Abamura bamwabo bakaikara bachia koigwa igo, bakamana korangerania ekomiti, bagacha, korwa Nairobi rende korwa ai korwa ai, bakamana komotebia yaa igaa tori kobera, igaa togogokong'onta kioriseri, genda obere ase kwakorete ki eke? Ase kwarenge. Ekero kware koragera, nabo abanyamisanchu, kunge baba bamanyete gwesibia. Tari aye ogochia korora omogaka iga akwara ng'a na egento gete esese gete yacha. Mbaroo baba bagocha, kagocha, tiga mbatebie abakungu, abakungu tiga mbae esiri, mogaka kagocha, nonye twatagete goseka, seka eng'encho gete buna gwasekire igo, igere erio mogaka mo mobwati mo mobo mobogorerie akagoti kaye buna aka ga forty, kabogori buya, mobekere aria, mogaka karibu. Ne chisogisi nachitioka, aye remereria. Baria nabo bagokora igo, ee nabako nabaigwete ng'a gaki chisogisi chiatiokire, lakini oremereria, egento aroche kera ninki? Omoguko. Ii, bono inwe nabo moraa enchagwa korwa mambia, yaani okumbete omogongo. Okogumwa nomosigu. Gochia Nyasaye takora abakonyera igo goetera ase erieta ria Yeso. My family motare gwancha moche gocha bosia. Igo mwagani ndande mpaka saa kumi na moja eri nari kiki? Eri nari kikebe. Ebibungo ebi onye tora onye onye toraigwa kebungo nonya na ekemo, rirorio rindamenta saba, noigwe buya. Yaya tiga bisanere igo. Efamiri eye inchuo gocha, aba efamiri nere eye, inchuo gocha inchuo gocha, gaki mokari buya nyasaye takabakonyeti? Eeh mpaka abaigwa nabo gekoba abaigwa abana eeh, lakini rende oteriri intwakwana intwe na abarisia bagocha babasabere iga, ng'ai moroche mokorigereria ngochire goraa. Eeh, barigereria gocha maate? Eeh, abang'ina batebire ng'a yaya, ekero ogotenena onye kobwate omogisangio ogo, gwatenena amo nere, twabarigereria rende buna more ekieni. Eeh, tenena na omogisangio ogo, ng'encho eywo moranyeigwa eeh, gwatenena na omogisangio ogo, eeh, mogisangio. Naende mo rero marogoba mobatebi chi mpesa pin, muna kobisa, ense teri buya. Naende onye kogorete amaremo, motebi ng'a ninkorete oboremo ritoreti, egere erio nonye nkwararire omanye omorero oboremo mokorete ki eki? Mogotiga ebinto biakwa bosa, abanto bana koragera. Bibilia egoteba ng'a nabo okorigia chinibo, abanto abang'ao bacha gokora ki eke? Bacha koyeria, ase eng'encho otatebeti nonye na efamiri yao, aba pastor baito, na abarisia bane inchuo gocha, inchuo gocha tosabere efamiri eye twakorire matanga, ase natiga bono orarire, barisia mwachire mwakorire iga. Morisia oyo otare gwancha oche ah morisia Peter bono mwalimu, retired teacher, abalimu na abanto abaya, inchuo osabere efamiri eye, egere erio Omonene anyebe onyebeke ase amaboko a Nyasaye. Toire ribaga ase ogosaba. Tata oito ore igoro naende twachire ase obosio bwao buna abana bao naye buna tata oito. Mbuya mono ase eng'encho ring'ana riao riachire ase enchera ekoigweka gocha ase abatore moyo togochirwa namakweri, naende riatokonyire tomenye buna abanto abang'aini. Rora omosomba ase natinyara koba okorara otigere eamate yaye buna bachire motwe aa, oboremo bwa bene bokorwa ase ekerogo kiao ki'amaabera mboreme ase enka eye. Obaagate buna abana bao na kobaremia, ekiagera naye omoremi bw'ekeene. Nabachire aye Nyasae, buna bacha, naende bakoirana, obarae nekero oyomo araike enka yaye, tokoirania ng'a mbuya mono. Ogwancha kwao kogende koba gogokorekana buna igoro, twasabire goetera ase erieta richenu ria Yeso oyo Omotoria. Amen. Ase mbuya mono, barisia bane bankwanire iga mogocha moisaransa, timanyeti ng'a omochokoro naro omonene oratomanyie amarieta ase mwamanya. Mbakwana? Basi mbuya mono, bakwanie igo, bakwanie igo mogoeta gochia eh, baganerie ebisio, mbuya mono sana Nyasaye abasesenie, mbuya mono ase okorera ase nati. Mbuya mono ase okorera Asenati ase egeka eke gionsi, onde obegete okoboko kwaye ase okomosiira ekero arwarete, ekero arenge na enchara, ase okomoa chianga, Omonene Nyasae nakobasesenia. Buna gosesenibwa, mbuya mono, mbuya mono, naende twabatigeire Nyasae abae chinguru chiogotenena bokong'u, abae chinguru chiokoremereria amang'ana onsi. Amakweri noare goika ekero Yeso arache. Yeso ogocha, nere ogocha gokora amakweri. Igo rende mbuya mono sana mwakorire amaya, baria mwarende Asenati korwa oboke bwaye, mokamorenda ekero are koigwa bobe, ekero are korwara, ekero atabwate kende, ase okomorageria, ase okobera amo nere, ase okomosemia, ase okomosesenia inchera chinde chionsi, mosesenibwe, mosesenibwe mono. Omonene oito anya kobatengerera, mbuya mono ekanisa, mwakorire emeremo emiya abarisia bane, obo nabwo obuya bw'okobera ime y'ekanisa. Bono aye oroche orabera, orabera moyonde gesona, orabera moyonde gesona, nki aragokonye? Bera ase ekanisa, ekanisa noyo erakore ki eke? Nere obotamero bwaito. Mbuya mono sana, bakwani iga, bakwani iga, baria mwakwanibwe, mogende mwekanye, Omonene anya kobatengerera, Omonene abarende. Mbuya mono barisia bane, buna mwang'a egento eke iga rende iga, na inche natigeire aa, naende buna nkare momwamu omogaso ong'itire, bwatera aa. Mbuya mono twaikeire iga, ntagete korwa etangaso eyemo iga, ekwaya ya Nyamechoo timogenda, motigare nyuma. Amo nase omosangererekano, esimi nere yagure yasireirie omonyene, esimi eye enke, tafadhali onye koyeroche. Konya omonyene, nyerete gocha bosia. Ah, ritang'ani nabairaneiri mbuya mono, ase eng'encho y'obotegereri obuya, nigo nkobasaba motenene mwensi, tosabe, twatananeke toende aria ase ogokoba oyominto. Ntwamorangeria chingaki chiaye chia ng'ai are? Ako wapi? Timaeti moigwa Edison Munario nore ng'a konya gwa setiri gosoma emogano, banto barwane omogano, yekobia tochi inchuo ango mwa moigwa, moigwa, omoigori asome. Okay, gakona gocha tiga ngo. Eh, gakona gocha, abanto b'ekenyoro kiane moina mondore, ninche inde na egetabu, tobeke ebinto biaito buya. Mbuya mono. Mong'abere ase okobanacha. Igo nde form MCA korwa Masige West, na inche nomogucha ende lakini tore abataranda baria b'amaate. Yogera nachana na omwana Lilian. Nabaire eng'ora. Egento kende gekombetereria naborie ribaga kobakwanera abanto ase nabanyorire, Nyasae nainche nang'ete ekeegwa korwa ase ense ya America ekorwa California. Nkonyora nde eriogo korwa ororo riakonyire abanto iroka maate seito, maino tari gotogorwa. Igo onye kobwate omochando bwa amaino, maino tari gotogorwa. Okorinyora bwesiberi riite chibacteria amaino amenye mono nonya abochogete. Kamoranche oyo oratoke ore nomochando, nabo okondora. Shilingi mia mbili chioka, tari besa chinde. Na oyobwate ogwatigwa kw'omobere, na omobere oritoire, nyola moringa. Lakini mono interest mbwate ase amaino. Enamba y'esimi nere eywo, 0706 88 38 31. Korariganie nabo tokororana gochia para. Thank you. 0706 Nachi kogenda bwango ase enchera ng'a chinsa batebire chiaerire. Aya, 0706 88 38 31. Amarieta, Jane Marube. Bono ere bobasi orogare. Thank you so much. Okay. Nabakwani naboirire buya naende, ase amarieta Edison Munandi, omoigwa gocha omochie oyo, ndoibore eche osebe. Oyo noro omogano bwa nti Asenath Nyaitondi Munandi. Iga aiboretwe omwaka o 1959 to the late Josephat Munandi Nyang'echi and the late Milka Nyaboke Munandi at Rikendo Village, Kabosi Sub-location in Ibeno Location. Iga arenge she was a sixth born ase efamiri ya abana ikomi, bamura bamwa abana bamwabo nigo bare Justus Nyang'ech, the late Samson Segera, Simeon Ontomwa, the late Philip Ongori, the late Rachel Sebe Sambo, Batseba Murang'a, Florence Arita, David Ogega and Elijah Ogoti. Asenath nigo akinete ase participating ase ogokora ebinto biaye bia daily activities in her upbringing. Iga arenge gokonya abaibori baye gokora echigasi chia nyomba na mogondo. That was the key role in supporting the family through farming. Early education, iga asomete ase esukuru ya Ibeno Primary, ase anyorete efoundation yaye ya amasomo. Through, though the exact years of the schooling are not recorded, her education laid the groundwork for her private, for her active involvement in family and community life. Career life, Asenath dedicated much of her life to supporting her family through farming. She was industrious, dependable, and always willing to lend a hand in communal agricultural work. Her contribution were deeply appreciated by her family and neighbors. Christian life, Arsenal was a committed Christian and worshipped at Rikendo Seventh-day Adventist Church, Riantabo Seventh-day Adventist Church. Her faith was evident in her daily life through her, through her kindness, humility, and strong moral values. She was a valued member of her church community and faithfully participated in fellowship. Ogosira, okorwara na ogosira kwaye, ase obogima bwaye bwensi, iga abwate afya ere engiya. Mobasako na iga akamanya koigwa na na nomotwe okomwatia, she complained of omotwe okomwatia na okorosa and difficulty in breathing. Akairwa ase nyagitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital, ase akoretwe chitests, akanyorekana iga abwate low blood pressure and high blood sugar. Sadly, while still undergoing treatment, her condition deteriorated and she passed away the same day. Her passing is a great loss to her family, friends, and all who knew her. She will be remembered for her gentle spirit, tireless work, ethic, and unwavering faith. Mbuya mono. Asante sana. Nigo togosaba. Gosaba tore. Omochenu Tata Nyasaye mbuya mono ase chingaki echi, korwa twachagete chinsa chia mambia, omoroberio bwa oyominto Asenati, bono yaikire chingaki Tata Nyasaye, togochia komoira ase oboina ase aratumoke, bono Nyasaye ekero abaire abairi bakorwa na abasani ekero bakogenda, Nyasaye oito obaruserie ebigocha biria gotu na oria omobe ase chinchera, ekero baika Nyasaye, tokobake na gotoigwekana kare, goetera ase erieta Yeso Kristo omobori oito. Amina. Orotosa. I am a query. I am a query. I am a query. I am a query. Rora buna bantu bagokwa emeche yatigaire bosa ababoraka batakanwa tintakana tyatigara I am a query. I am a query. I am a query. I am a query. Rora buna bantu bagokwa emeche yatigaire bosa ababoraka batakanwa chintakana tyatigara Pore tata, pore baba, tiga korera, remerera, wangoiga, esongo chale, ebitureni, nabibuge, baria bakwete, barabegenwa, nababoke, kumurotota. Pore tata, pore baba, tiga korera, remerera, wangoiga, esongo chale, ebitureri, nabibuge, baria bakwete, barabegenwa, nababoke, kumurotota. I am a query. I am a query. I am a query. I am a query. Rora buna bantu bakorera basiriria abantu babo bakwegumyana mbagombo amaria igagoiteka I am a query. I am a query. I am a query. I am a query. Rora buna bantu bakorera basiriria abantu babo bakwegumyana magombo amaria igagoiteka Pore tata, pore baba, tiga korera, remerera, wangoiga, esongo chale, ebitureni, nabibuge, baria bakwete, barabegenwa, nababoke, kumurotota. Pore tata, pore baba, tiga korera, remerera, wangoiga, esongo chale, ebitureri, nabibuge, baria bakwete, barabegenwa, nababoke, kumurotota. Pore tata, pore baba, tiga korera, remerera, wangoiga, esongo chale, ebitureni, nabibuge, baria bakwete, barabegenwa, nababoke, kumurotota. Pore tata, pore baba, tiga korera, remerera, wangoiga, esongo chale, ebitureri, nabibuge, baria bakwete, barabegenwa, nababoke, kumurotota. Katika safari ya maisha tulikuwa na yeye, na yeye. Hatutasahau upendo wake, upendo mzuri kwetu. Lakini kifo kimetutenga, kwetu ni huzuni. Katika safari ya maisha tulikuwa na yeye, na yeye. Hatutasahau upendo wake, upendo mzuri kwetu. Lakini kifo kimetutenga, kwetu ni huzuni. Kifo, kifo chatutesa, kifo ni maumivu. Uko kaburini kwenye nyumba ya giza, sasa inatosha, waache ndugu zetu, tuonane tena, tuonane tena, Yesu anaporudi. Kifo chatutesa, kifo ni maumivu. Uko kaburini kwenye nyumba ya giza, sasa inatosha, waache ndugu zetu, tuonane tena, tuonane tena, Yesu anaporudi. Sio jambo rahisi kuagana, kuagana kama hivi leo. Mungu wetu twakuomba, uyafute machozi yetu. Japo tunajua ipo siku moja hatutaagana tena. Sio jambo rahisi kuagana, kuagana kama hivi leo. Mungu wetu twakuomba, uyafute machozi yetu. Japo tunajua ipo siku moja hatutaagana tena. Kifo, Kifo chatutesa, kifo ni maumivu. Uko kaburini kwenye nyumba ya giza, sasa inatosha, waache ndugu zetu, tuonane tena, tuonane tena, Yesu anaporudi. Kifo chatutesa, kifo ni maumivu. Uko kaburini giza, sasa inatosha. Waache ndugu zetu, tuonane tena, tuonane tena, Yesu. Toramenye asobororo butayu amo nemechano toramenye na tata matukosi Timo kwa moyo eukuyataba timo sirio gosemeria amarikataba ritukongo carire tutarire togenda se tata tomenya matukosi timo kwa moyo eukuyataba timo sirio gosemeria amarikataba ritukongo carire tutarire togenda se tata tomenya matukosi. Bono nabo efamiri moembe mogocha, egere erio moto motoe amaraba na egechibo. It is a sign yogwancherana Japo ni machungu mno yatufanya tusononeke mioyoni, wenzetu tulowapenda wametu Gocha make nogo nogwaburi nogwa nogoisaneka ng'a amaene ase nachokorire ki eke orarire. Fam eh, family member family members please, amogocha nogoitaberana ng'a ase natiorwete ase riroba, naende oiranire ase riroba, nogwancherana ng'a mwanyabanto na eriroba. Eh. Basi ekero bakorire igo, ekero ogosoma ase egetabu kia omochakano isato ebungo biaye ikomi na kianda, iga egoteba ng'a noiteke ebigeri korwa ase obosio bwao, omanye konyora endagera orie, goika oirane ase riroba, ekiagera agwo nao kwarwete, naki aye norotu, naende noirane ase orotu. Igo bono, ase nati muno muna aro buna atongetwe korwa ase orotu, naende oiranera aria, naende oiranire ase orotu. Tiga tosabe egere abana baminto bakore egasi. Motongi Nyasaye, mbuya mono ase eng'encho gwatoete ase nati ase amatuko aya amenyire ase obosi bwa ense. We want to thank you so much God for that privilege. Thank you for the life that he has left. Monene bono moseseni kagosoa ase ogotimoka gwogokoganya, bono Omonene seseni abatiga magega. Bono nomanyete emeremo akorire ase obosi bwa ense. Intwe buna mwanyabanto ntogochachi ng'a nemiya gose nemebe. Nomanyete ekero are korara okobwatana akorete amo naye. Bono intwe Nyasaye egento togokora, twetigere ase amagoro ao ng'a koranche toseseni otoseseni na efamiri yaye yonsi, bana bamwabo bakorera bare na riyianda rinene ase eng'encho basiririe omogisangio. Tata Nyasaye koranche baremie, naende bainyori ng'a nabarabwo rituko erimo mbarare, bono kobare na obomoyo, barosie chinchera chiago amo naye, egere nonye mbararire, barare bare ime yao. Gwancha kwao koreke, abana baminto bakorire emeremo eye emiya, obasesenie, keratoke ng'a onde nara ase aba bare gokora egasi eye endito, otaragwancha naende otarakora okobwatana amo naye. Monene Yeso gakorwa, naye omochegi ebirengererio biaye, agoitabe buna Yeso bw'omobori bw'obogima bwaye. Kora bionsi buna origetie bikobake kare na kare, ime ya Kristo oyore omobori oito. Amina. Basi mbuya mono. Bono nabo togosuka, egere erio abana baminto bakore egasi. Aye bwegenete. ense enyia. Yesu nomotang'anio, sabasare botambe. Kera oraike igoro, nomogoko omonene. 244. Toiroka ababisa, Nyasaye nakorende. Insase chimbaba chiaye, Nyasaye nakorende. Nyasaye nakorende. Kera gionsi, nchera chionsi, igo nakorende. Nyasaye nakorende. Kero kiamatuka mabe, Nyasaye nakorende. Nonyasaye Nyasaye nakorende. Nyasaye nakorende. Kero gionsi, nchera chionsi, igo nakorende. Nyasaye nakorende. Nyasaye nakorende. Kabwangogo sabakwao, Nyasaye nakorende. Nyasaye nakorende. Kero gionsi, nchera chionsi, igo nakorende. Nyasaye nakorende. Asamate mwande onsi, Nyasaye nakorende. Moroswege kasare, Nyasaye nakorende. Nyasaye nakorende. Kero gionsi, nchera chionsi, igo nakorende. Nyasaye nakorende. Titorina obamenyo, omochetori aiga, taremiwe ase aye, toganyomoche ogocha, toganyomoche ogocha. Titorina obamenyo, toriyomoche orache, Sayoni ngayomonene, okomeka miaka yonsi, okomeka emiaka yonsi. Obamenyo bw'omorembe, batorigwa batimoke, onye nabwate chimbaba, koirurukana renge, inyiruruke ntimoke. Omoyo Nayeigure ense egotoka areno chomuya ase ngoro Yeso yogachire aria titogokwa nesitase totagwerinde totagote totagote nse ase totagote rinde totagote totagote nse ase totagote rinde asenserie setotatayaye toiwanaine otambe totogyo mogambi sogotera rioka nese ase totakwe rinde totagote totagote nse ase totagote rinde totagote totagote nse ase totagote rinde mereme koera tonyore egutwa mechando na matemwa aere bororo boere mario yaiwanaine n'abantu abakwete kare totagote totagote nse ase totagote rinde totagote totagote nse ase totagote rinde unaritorikowa une bigare byomobe yange matukongo erare n'ababe batugute maberango erare obe yange obe yange obe yange Yesu gakurangiria obe yange wote bana sebibe geselina gesekwe birero bya ombosa obe yange bisita bia bisira basae bagota torinenga kentambe obe yange Nyasaye okorangeire tiga ogotayaya karwe asobosiru obe yange obe yange obe yange Yesu gakorangeria obe yange wote bana sebibe geselina gesekwe birero bya ombosa obe yange wange ngakinete emechando echiche tamagocha se Yesu obe yange kabe ayo mung'aini tosiekererwa isiko erio oche gosira obe yange obe yange obe yange Yesu gakorangeria obe yange wote bana seyeze Geselina gesekwe Birero byaumbosa obeange Aye omunyabibe iwe ryogiria Yesu abaigoro bagoke obeange Tamakuru omosunte bweorokia se Yesu Chakorogendo bona obeange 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 Yesu gakorangeria obeange Bote bana sebibe geselina gesekwe Birero bya ombosa obeange Gemechando erago etanane Tera sobosio bwao nomosunte Bora bubosesenirie na Yesu Kora borore nobuwa matemwa Rorobora bubokobara Oborabu bwaserio bwoba Rora Yesu musuntotame Omwegene Yesu ng'ang'ara sore Nonyaye tumanyeti egurube Chande tobogima bwao asense Beka omusaraba bosio bwao Mwegene Yesu ase chinjera chiansi Rorobora bubokobara Oborabu bwaserio bwoba Rora Yesu musuntotame Omwegene Yesu ng'ang'ara sore Genda nokwegena obuwa matemwa Manya Yesu motoria ngomomore Segine bengo ng'uto kwa omoyo Motorio rire irayo bobui Rorobora bubokobara Oborabu bwaserio bwoba Rora Yesu musuntotame Omwegene Yesu ng'ang'ara sore Segine bendoro yogo ichania Matemwa manene arakobuwe Monene ng'ang'arako echinguru Chokobuwa matemwa rachasore Rorobora bubokobara Oborabu bwaserio bwoba Rora Yesu musuntotame Omwegene Yesu ng'ang'ara sore Ekina gyachakire igoro Kintwe torateneneo Anache Nyasaye omogambi Kero gokora nentera Nakintwe toratenene Rituko riria rinene Gotora toke twaremeirwe Gose bibe byatinyiwe Abakure banacheirwe kina Elio nyuma bare moyo Bonsi nabanyorerwe kina Kina getari mabera Nakitwe toratenene rinene Gotora toke twaremeirwe Gose bibe byatinyiwe Naki torabase kinekyo Ebibe bikorokiwa Kogyakire konachwa Kinagetari gonchoka Naki ntwe toratenene Rituko riria rinene Kotora toke twaremeirwe Gose tinyiwe Sema mbyayokobokiwa getureri nkebuge. Bono, nkobagaidinde buna tokoenda, naende toranyore some songs. Obwo twaterire. Konyora twagoterire. Tuko 341 sasa. Tuko 341. 341. 41. 341. Sema mbyayokobokiwa getureri nkebuge. Eh? Sikukuja na. Sema mbya trigo. Sema mbyayokobokiwa getureri nkebuge. Toboke, toboke. Bachenumba chenge gocha marigata kobao. Toboke, toboke. Toboke, hallelujah, toboke, amen. Toboke, sema mbyayokobokiwa kera makweli arabuwe. Toboke, toboke. Sema mbyayokobokiwa nakyo mugandorabe. Toboke, toboke. Tata baba banchwa bonsi kero torarorane. Toboke, toboke. Toboke, hallelujah, toboke. Toboke, sema mbyayokobokiwa kera makweri arabuwe. Toboke, hallelujah, toboke. Sema mbyayokobokiwa birengererie biya. Toboke, toboke. Morore motorio mwanchwa bwerwete agankwera. Toboke, toboke. Toboke, hallelujah, toboke. Toboke, sema mbyayokobokiwa kera makweri arabuwe. Toboke, hallelujah, toboke. Sema mbyayokobokiwa ntoumerana mare. Toboke, toboke. Yekuyo. Toboke, toboke. Toboke, hallelujah, toboke, amen. Toboke, sema mbyayokobokiwa kera makweri arabuwe. Toboke, hallelujah, toboke. Amen. Kobo. Yani, yakorasi gombatebi. Bona the male voice. Toboke, hallelujah, toboke, amen. Toboke, sema mbyayokobokiwa kera makweri arabuwe. Toboke, hallelujah, mambieyo. Aya, torakonana gerigo bono. Trigo. Sema mbyayokobokiwa getureri nkebuge. Toboke, toboke. Abachenu mbachenge gocha mariga takobao Toboke, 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 haleluya, toboke, amen, toboke. Sema mbyayo kobokiwa kera makweri arabuwe, toboke, toboke. Sema mbyayo kobokiwa mwakyomugandorabe, toboke, toboke. Tata baba banchwa bonsi kero torarorane, toboke, toboke. Toboke, haleluya, toboke, amen, toboke. Sema mbyayo kobokiwa kera makweri arabuwe, haleluya, toboke. Sema mbyayo kobokiwa birengererie biya, toboke, toboke. Morore motorio mwanchwa bwerwete agankwera, toboke, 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 haleluya, toboke, amen, toboke. Sema mbyayo kobokiwa kera makweri arabuwe, toboke, toboke. Sema mbyayo kobokiwa ntuumerana mare, toboke, toboke. Torore yaekomesa, toboke, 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 toboke. Sema mbyayo kobokiwa kera makweri arabuwe, haleluya, ntoboke mambyeyo. Iga chinsinyo chi ah, nki gekoiraneria oga ntorakwana omaete Igo iga. the male voice are Insa ekero togokora ntori gokwana eye Eh. haleluya mambia eywo. Bono nini mobwente gokwana iga iga inyora mwachire ase male voice. Kori twaterire ntori koirora 172 okwo twaterire Bogima mboro mosalaba go Bogima mboro mosalaba Yesu atebandigererie Nibo yense nigere bosa Emibengiana se Yesu Rigere ria Kalwari onyore obogima obogima bwa bosa rigere ria Kalwari Ngarigereria omotorione nere agansasokera kera matemwa gonchichera nindigererie musalaba rigereria Kalwari onyore obogima obogima bwa bosa rigereria Kalwari ndigereria omosalaba rioka nyegeneira Nyasaye ondetakogwasa matemwa yobwegenete ngurucha igoro rigereria Kalwari onyore obogima obogima bwa bosa rigereria karwa rigereria 235 kukora ase omogano abo. 235. Tochake bono. Mboareki eriong'ikenka nero morendi akairania botuko bono bwaerire ang'e bokiamoke tagoicha nayerera kosemeria gokorae boikonyore obonda oborabu igoro tambora omorwani naboigo nerandemia bwatamono okorwana waisire koera tagoicha naremeria koremere moere twatebiwe ekewa kero torabue eriongaboria naende ense yonsi ekairania orogeno rwaerire ngateriare mono tagoicha natwakureirwe nebimanyererie binge ebitongwa mbiganyete riogirio monene tari are goika bori ekerengererie kia kegotowenia chingoro otinyamariga tagoicha natumirane sebitoto yayerinde tobe nomogokobori ase omomutata. Mwatemire. Okonde bono chora buna mwachorire. Number 25. O Yesu omobori oito. O Yesu moboria one mugokongosera Riomusasoko kero nchandegete O Yesu moboria one ninkobake aye mosani onde tari bw'amatuko onsi naye ore okoremia ase emiaka yonsi musunte korantube mariga gotonya o Yesu moboria one ninkobake aye mosani onde tari bw'amatuko onsi ninkwegene omotoria omotoria mosani omorai naki aye nomuya kobuwa bonsi pi oyeso moboria one ninkobake aye musani ondetari bw'amatuko onsi nintere n'omogoko kondense yebibe nintere n'omogoko bisieri bya igoro oyeso moboria one ninkobake aye musani ondetari bw'amatuko onsi naye obogima bwane obuweto bw'enseye orogendo rwaneseye mutoria ntare naye mbe naye mbe naye mbe naye mbe naye orogendo rwaneseye omutoria ntare naye tarimo gokongosaba tindige tiobonene mirimo asemechando bwantei ntare naye mbe naye mbe naye mbe naye mirimo bwantei ntare naye ntang'ane imiyo musunte nyimuke eryombue omonene nsoe naye obogima botaere mbe naye mbe naye mbe naye mbe naye omonene nsoe naye obogima botaere Atogotera okumogotominyokia Bakominyokirie 227 yeso nakire gose 227 Mm. Yeso nakira sobororo timanya nakimwatera seina aya trigo Yeso nakira sobororo tagoke gose gotera gurube ndito birengererio orogendo rokondosya konde ndare amaeneigo oigure emechando mubasondosa botuko nyiroka omotoria ndenda yeso nakira somosunte konde noboba obonge omubasore botuko bocha ere komberarange konde ndare amaeneigo oigure emechando mubasondosa botuko nyiroka omotoria ndenda yeso nakira samatemwa ekero nche nasinyirwe Bororo bonge tatimogeti mariga kona goiteka. Konde ndare amaeneigo oigure emechando. Mobasondosa botuko ngiroka omotoria ndenda. Yeso nakire kama kweri agwatana n'abanchwa omoyo ichana ang'enogokwa tagokira tandore konde ndare amaeneigo oigure emechando mubasondosa botuko nyiroka omotoria ndenda. Amen. Okwo kobwati Kimerindo tanaine. Trigo. Kemerindo ng'etanaine bisenchera yobogima tinkoboa ekiagera namanyire oyokonda namanyire oyokonda ase nyancha y'emechando emerindo y'emechando yesandae onsimbuya kemerindo ekonucha sebitare byemechando tinkoboa ekiagera namanyire oyokonda namanyire oyokonda ase nyancha y'emechando emerindo y'emechando yesandae osimbuya kamatemwa gonchichera nyancha neba embe mono korende ng'ike ng'umbu namanyire oyokonda namanyire oyokonda ase nyancha y'emechando emerindo y'emechando yesandae onsimbuya obwanchani bw'omotoria bontang'aine ase enchera nimwegene goikang'ike namanyire oyokonda namanyire oyokonda ase nyancha y'emerindo emerindo y'emechando yesandae onsimbuya. 109 tokoba omosunte ekero Yeso agocha. Tokoba omosunte Yeso ogocha. Okomo komaete? Aya, toragotera. Aya, trigo. Tokoba omosunte Yeso ogocha. Tokoba omosunte Yeso ogocha. Tokoba omosunte Yeso ogocha. Kobaira abanchwanka. Kobaira abanchwanka. Kobaira abanchwanka. Tokoba omosunte Kobaira abanchwanga Bororombo koba Yeso gocha Bororombo koba Yeso gocha Nebe mambia ya Yeso gocha Kobaira abanchwanga Kobaira abanchwanga Kobaira abanchwanga Tokobo musunte Yeso gocha Kobaira abanchwanga Kweumyango kayekera gocha Kweumyango kayekera gocha Rigesa rigiya Yeso gocha Kobaira abanchwanga Kobaira abanchwanga Kobaira abanchwanga Tokobo musunte Yeso gocha Kobaira abanchwanga Matera makwanya Yeso gocha Matera makwanya Yeso gocha Koumera basani Yeso gocha Kobaira abanchwanga Kobaira abanchwanga Kobaira abanchwanga Tokobo musunte Yeso gocha Kobaira abanchwanga Stanza 4 Matera makwanya Yeso gocha Matera makwanya Yeso gocha Koumera basani Koumera basani Yeso gocha Kobaira abanchwanga Kobaira abanchwanga Kobaira abanchwanga Tokobo musunte Yeso gocha Kobaira abanchwanga 266 obororombosire. Asenseyo engia noromocho muya Trigo. Aseseyo engia noromocho muya Orabe obotambe nomosunte toyo Totinyi wa mariga obororo bosire Bariko baraengaki nosunte toyo Biseri byechiruru asomocho muya Chinchera chedhabu nomosunte toyo Totinyi wa mariga bororo bosire Bariko baraengaki Mosunte toyo Viseri bitasekwe gochomocho muya Machobogi masoka nomosunte toyo Totinyi wa mariga obororo bosire Bariko baraengaki mosunte toyo Tibagane ti risase ase omochie omuya ng'ondi nere omobaso n'omosunte toyo ntotinyiwa mariga obororo bosire bariko baraengaki mosunte toyo. Ngwanchete. Omoto anchete bori. Eh? Ngwanchete twende. Ngwanchete, ngwanchete, ngwanchete omonda. Ngwanchete omotoria, ngwanchete Nyasae. Ngwanchete, ngwanchete, kwamanyiraye bikorwa byoroke buna ngwanchete ngogete ngoge. Japo ni machungu mno yatufanya tusononeke mioyoni, wenzetu tulowapenda wametoweka miongoni mwetu. Jambo hili gumu Chinkabiya. Tata Nyasaye mbuya mono abana bao bakorire emirimo rituko rigima emirimo emekong'u. Tata Nyasaye koranche obasesenie obasesenie amo na echinka chiabo omonene oito keranyarekana ase ekiombe eke bare gokora emirimo yokorosa monene koranche keratoke ng'onde naro gati yabo otaragoita bamuna Nyasaye muno omobori bwa obogima bwaye monene koranche onde komokwanera ng'ora gakoenda ase enka yaye obasesenie obae chinguru kobare na obomoyo chinguru echi bachitumie tari emirimo eye yoka korende bachitumie nonye na ase ogokora emirimo ase omogondo oo. Bono basesenie ekero owetie ebisio ase chinka chinde na barabwo chinka chiabo ochinyore obaeterie ebisi biabo bia bene. Wetani yonsi Yeso efamiri eye ase natiatiga magega abana bamwabo na abanto na abamate na abairi na ekanisa nero otoremie ase eng'encho ntokoganetie ase amagima aito. Keranyarekane mambia abande baito ntwarara gekoera okorara nkoro Tata Nyasaye torareme na abanto bare na ogosemeria. Tiga obuya bwabo boisa na abanto aba bao bonsi baremereirie gokora emirimo na gocha koreresia abamwabo gekogera ogoteba mbuya koenda ase enyomba ya ebirero kobua kogenda ase enyomba ya emegoko. Obaseseni kobakorwa bakogenda ase chinka chiabo bono gotogosoa egetambo kero kende kia amauga akoorokia buna obogima bwaito bore obweng'e. Tata Nyasaye twasabire otoe chinguru goika tokore ime ya Kristo twasabire na kwegena. Amina. Mbuya mono omonene abaseseni. Eh, rende tari mang'ana rende ekemira kiaino nabo kere. Eeh mwakwamboka ibere noo kere kwamboka mboka ibere ngosaba, noo okeri noo okenyora eh. Mbuya mono. Omonene nabasesenie, Omonene nabasesenie, mbuya mono ase abanto narorire bare abatoereru, nonye nokorora ng'a nonye nkeombe nkere motakari, Nyasaye abasesenie, aki mokari keombe gete, na abanto narorire iga enchera motoererete aah. Tata buna aye omwana ominto omwabisa orabe bono Nyasaye agoseseni mbuya mono, mbuya mono Nyasaye abaseseni mbuya mono. Eh, mogende monywe echaye, echaye yoka iga, ogende otimoke iga, oikere omong'ina mapema. Na baria motarafanikiwa chifamiri, ase nkona goeta abaiseke na abange more mong'e enamba, mbuya mono, Nyasaye abasesenie. Eh, amaene mbaro barabwo, eh mong'e mong'e order eywo, eh yaani tari okobasigana, inche nogokwana ekiti ng'aki kwana na oyo. Basi bono efamiri ninchwo, o oo. Bono ekwaya kumbura amatera, ekwaya, naende mose konyora ng'a mosuke gocha lakini rende motatwara amagoro. Omoerio oye ngocha more kobeka amaoga. Family members kana gocha gocha ng'ora igo. Naende mobwatana ki ore sacramento mokoumba okoumwa ense. Buna ngwanchete. Family kana gocha gocha buna mokona gocha igo mbuya mono kamati intwo gocha aye ogocha ng'ora noira gwane gwana goika basi mbuya. Ntenene getuna ngogete otambe. Ko mwachakire? Oo. Ee mogocha bono, oribeke gati aa, iga twasiu ng'a noa gati aa. Ee buna bakona gocha chicameraman aa ba chicameraman chirochio chimoyo bare, na abanto abangwana, chigocha igo. Nabo bono ekero mogoekumba, mogoekumba ng'ora mori kwayerera. Igo ng'ora korigereretie ekamera, eng'encho gete igo, igo, basi mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono enene. Rigereria ekamera bono, igo, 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 basi mbuya mono. Aba mbamura bamwabo bande, eh, bono nabo mokoirana. Eh, basi nainwe mogocha ng'ora igo, igo mbuya mono. Mama mwasiseneti buya bori mwamete buya abamwane naende nakobatengerera mbuya mono. Igo, igo, rigereria ekamera bono, rigereria ekamera, igo. Basubati bamwabo mbaro. Basubati bamwabo. So these are brothers babeka. Sawa, brothers babekire. Sisters. Sisters in law barabwo mbaro gotoganyerete sisters. Sisters in law. Bakabamura yaani chikamati chiaye. Eh, chikamati inchuo. Bwata igo, eh bwata abwo igo. Inchuo ng'ora, kei kei, ng'aki mokoayerera iga. Mbura teri gochwa aye, inchuo ng'ora. Inchuo moribeke korwa moino korwa moino. Mobeke korwa igo, igo, ekero mokobe ng'ora, kai tiga kwayerera, enchera ime okwayerera morangokia. Basi mbuya mono sisters nigo babekire, sisters mwateba mbaiyo, aya abanto mbaro bakorokwa chianti nchiro, chianti, mbaria ng'a aya mbaro bakorokwa chianko, uncles baye mbara, uncle ba nyagosira, basi mbaiyo, ntobwate abaigwa, abaigwa abaigwa nabo mokobeka naende nabo tokorusia bado, we can tonga and tongora. Eh. Abaigwa inchuo gocha. Bayi nabo mokobayia amake. Ng'aki nkobwata more camera yaani evideo. Abaigwa, abaigwa inchuo mbatebi, abaigwa inchuo gocha, na inche nomoigwa. Ntagete. Ntagete mogende korwa aria iga, mogocha ng'ora iga na line, mogocha iga mochake gotonga iga abande round iga, egere totonge in sign. Ekware ekamera nkobabwate ere. Mogocha eng'encho gete iga, naende omanyete moi moigwa tari gwakwa sobo, moigwa tari gwakwa, omoigwa akoirwa ng'ora, naende na emincha, monto tari okomokuna. Abaigwa, abaigwa, bono. Chikamera etege buya, mogocha eng'encho gete, ng'o oria ogotang'ana gocha? Eh, ama- aye, oratige ekamera yabwatire. Basi mbuya mono, inchu gocha, inchu gocha iga, ng'ora, ng'ora, mogocha ng'ora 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 ng'ora, iga, mogocha motonge iga round. Eh, oo sawa, can you mark for them? Naende kwemicha mono. Oo, egenyora ase egroup ime. Eh, naende batire aria iga. Eh, mokonyabeka buya buya enchera gete. Eh, basi bono inchuo ng'ora ng'ora ng'ora. Monto taiyo okobakuna, moigwe tari goakwa. Inchuo ng'ora. Ng'ora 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 naende korigeretie rende ekamera akariso gaete ase ekamera. Igo, na inche ebicha eyio nabo erekonyora inche ekombwatera nonye kinde momwamu na inche enywe ero. Igo eng'encho enke eyio igo. Naende rende mobere mobere amo mwakwa ebicha bono more mwensi abwo amauga ayio abwateranigwe, na mogotonga are are buya iga, eraini. Ee, igo, moigwa kwarigereria ebicha, eye neye eng'encho tokonyenyora. Igo, naende rende nonye tori gosmile nokwereire lakini tema rero rioka, rero abwo bono mwakwa ebicha. Aya, bono twakorire abaigwe, chikaseni chiaye nchiroo, kera egurupu nkonya kobanya kobaumera tore, chikaseni sinchiroo. Aya, abana, abana, oyo nabwo nabwo abaigwa sorry. Bas, bono inwe mokobeka korwa abwo moche iga, egere tomanye gotongera, bono beka abwo bono eraini ng'encho gete, mwacha ng'ora ng'ora iga ng'encho gete ng'encho gete, kamera bono bwata, mogocha gocha iga, mokobeka eraini gete ng'encho gete iga, mobwati korwa abwo. Aya, inche bono gocha ng'ora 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 ng'ora, chigocha chigocha aye, morigeretie ekamera, akariso gaete ase ekamera, eye ebicha eye tokonyenyora, igo eng'encho enke eyio, igo, rigereria ekamera, rigereria ekamera baba, professor rigereria ekamera, igo, rigereria, aye ekamati eria ero yatongire yachire kare, igo, kamati tonga ng'ora ng'ora igo. Ee, mo abande baria mogocha bono na mogocha nonya inchuo gocha, moclose listening iga abwo. Igo, igo, omogaka kwarigereria, rigereria ebicha eyio, momura omomwamu buna inche, naki tobwate. Igo, igo, inchuo gocha macho ime, abanto barenge macho ime aba abatindi, mbuya mono macho ime, igo. Very good. Macho ime, professor. Professor mbuya mono. Mbuya mono, mbuya mono. Eh, rigereria, professor tora torakunu, ekumbe buna oria ogotonga. Kumbe igo, eng'encho enke eyio, professor rigereria ekamera, ekamera iko hapa, eh eh iko hapa. Eh, mwantebia natumia egeswahili. Aya, naende nkiombe twatigairi ki? Elders mbara, elders, abachokoro, abachokoro mbare bakoroko bakoroka Asenath baba. Eh? Enyemba eyio, bas, elders, eh, nabo bakorusia aria bado ase ogoakerwa ebicha tu, there is no problem. Elders, elders baito, baria ase nainwe oteba ninwe mwarende Asenath, nabo mokorusia aywo buna aywo are amo amo, mokorusia iga moakerwe ebicha, nainwe motonge iga bas amang'ana ayio ere. Abachokoro mbaro? Basi mbuya mono, bachokoro bono beka abwo nainwe eraini eye, polisi bono iga abachokoro bagotang'ani. Yabachokoro omosiboko, rusia erimo, rusia erimo aywo arabwo amo amo iga, obe buna noria ogotonga iga. Abwo na abachokoro, rigereria ebicha mochokoro, igo, mochokoro igo. Aya, barisi bane bono inchuo, inki ombe ki ore? Ikundi gani? Ome ome ometo ometonga? Mochokoro oitarake, mochokoro oigwe ika abwatu, naende omochokoro wako igo, mochokoro rigereria igo. Barisi bono inchuo, barisia, barisi bane inchuo motonge nainwe, eh oyio oro nere okowakilisha eh, eh omorisia owakilishire. Deacon and deaconesses mbaro nabarobwo mwakere okwaeri, deacon and deaconesses, deacon and deaconesses inchuo. Deacon and deaconesses inchuo bwango, abang'ina baria nabate ng'a moche mokumborere amatera ang'e nsa aa, ngwaka tore chibicha, enchera nigo togoaka chibicha. Deacon and deaconesses kora bwango. Aba ee nabo mogotara enyangi eye na eyang'e eye mogochia eye, eh. Rusia amauga baminto, rusia buna aya iga are amo amo abwo iga, buna aywo atongire are isiko ya eraini aywo abere, naro aya are isiko ya eraini aywo, basi mbuya mono, tai mang'ana. Deaconess and deacon and deaconesses tonga, tonga bekera nonye kati ande onsi aa, abwo ase amabaga Nainwe mwarigereria rende ebicha, kai, abang'ina aba. Ebicha nigo agochiere igo. Bas, bamura bamwabo, beka eraini abwo mogakwa ebicha bono iga abwo, gochia aria risase mbuya riba riberete. Aya, bamura bamwabo batenene aria, bamura bamwabo bonsi pi, brothers baye bonsi, bono karue abwo, ebicha eye na enkong'u. Tekobwata esuka gochia moina, mogende egekora ase nare tokobagani, abaigwa, mogende abaigwa bakwemincha bwango, ase eng'encho bataetwe engoko, baigwa naende abaigwa inchuo gocha inchuo inchuo professor inchuo gocha bosio ake, professor. Eh, suka iga bono mwakwa ebicha, eh. Abwo brothers baye, basi mbuya mono, sisters in law soa iga abwo bwango, sisters in law mpaka aba abani aba sisters in law, sisters in law soa abwo, mogotenena buya iga. Igo, mabwo, eng'encho enga buna eyio, amo gai kwanyabwata buya. Abaigwa bono soa abwo mobwatwe eraini, mwakurire ribaga bori ebicha abwo, baigwe ebange buya abwo, inwe mokwebanga naende mwatenena eng'encho eria tokogania, mogotenena buna nyogokoro oria oyonde, beka abaigwa eh. Aya abana, abana baye, inchuo aa, abaigwa, abaigwa mwachire? Eh, basi, basi igo, ama mama obisa, mbuya mono daktari gokonyora buna ande omomwamu kwandwari buya, mbuya mono mbuya mono Nyasaye abasesenie. Kiombe kende nkere twatigire. Totarakabicha. Abana rende inchuo, abana inchuo bono, eh naende nabwo abange kai kai maa tware gocha gotuma mpaka chiprofessor. Abana, abana onye tori omwana karue ngosaria ore ebicha, naende kwarorekana naye kwabera ang'e, baria tore abamwamu kwabera na omorabu ake egere erio ma kwamanya naye. Oria omomwamu kwaba improved, improved kienyeji, igo. Naende kwarigereria ebicha eye, eye yachire omotandao, momanyete.